og blessaðan daginn. Í þættinum í dag ætla ég að spjalla við góðan vin minn, hann Sindra Snæ Jensson. Ég kynni Sindra frekar óvænt og frekar hratt fyrir 4 árum og við fengið að fylgjast með honum og Jóni Davíði byggja upp fataverslunina Húrra Reykjavík sem og veitingastæðin Flati. Sindri einhver alhreinskilnasti náungi sem við veitum. Hann á mjög auðvelt með að tala kosti sína og sömulega skalla í sínu eigin fari. Hann hefur einhverja fáránlega trú á því sem hann tekur sér fyrir hendur og ég hef svo ótrúlega oft staðið fyrir framan hann að hlusta á hann útskýra hvernig fatabúðin á að vera hönnuð eða hvernig pítsurnar munu bakast á meðan hann sveiflar höndunum til þess að teikna upp hugarheiminn sinn. Á meðan það ekki einu sinni búið að finna húsnæði undir fatabúðina eða ekki komið veitingalegu fyrir pítsastanum. Það mjög hvetjandi að vinna í kringum svona mannesku og ég mátti til með að fá Sindra hingað í stúdíóið og segja mig frá því hvernig starfsmaður Retro Smáralind reif sig upp í lífinu til að opna ekki eina, heldur 2 fatabúðir á Hverfisgötu í Reykjavík. Huge tilkynning og stórt skref fyrir podcastið, þessi þáttur í boði Origo. Með því að fá kostendur í þáttinn pretty much verið að gera mig kleift að sinna þáttagerinni betur og gefa út fleiri þætti frítt. Mjög hentugt. Í ljósi hlaupamanjunar sem ég kom inn í eftir hlaupahettina 3 sem ég gerði hérna áður og náttúrulega hérna veðrið sem er búið að leika við okkur. Það er bara ekki annað hægt en að fara út að hlaupa. Þá gáðu þér mér Bose Soundsport Free, þráðlaus íþróttaheyrnartól. Ég er búin að fara út að hlaupa með þetta núna nokkur sinnum og það er mjög auðvelt fyrir mig að mæla með þessari græju. Ég get ekki fleiri snúrur. Ég er komin yfir í þráðlaus heyrnartól og ég er ekki að fara að skipta aftur. Þetta eru basically 2 hnappar sem þú festir í eyrun á þér, perast við símaðinn með Bluetooth og það er svona einhver sér festing sem að krækist í eyraðar, þannig að þetta dettur ekki út meðan þú íþróttast. Mjög gott, Snorri recommends. Kíkið á þetta annarkvort á netverslun.is eða bara í verslun Origo. Bose Soundsport Free. Höfum þetta ekki lengra sinni, Sindri Jensson, gjörðu svo vel. Sindri Snær Jensson, minn kæri vinur, velkomin í þáttinn. Takk hérna fyrir, þetta mikil heiður. Hvernig ertu? Ég bara ljómandi ferskur. Nóm að vera, bara lífið skemmtilegt, bara góðum stað, ef ég segið sjálf frá. Gægja, hérna, nú eru tæplega 4 ár síðan að ég labbaði inn í Ísbúð Vesturbær, í Vesturbær. Mæti þér og var ekki Jón með þér í hörðinni? Jó, en... Já, við vorum ekki búin að ákveða að hittast þarna. Við hittast þurri tilvílina ekki. Jú, ég var bara að lappa, ég var bara að fara í íspildu með Ása og við hérna... vorum báðir hann, ég og Jón. Og ég þekkti Ása, vinninn. Já, einmitt. Og ég hérna lappa bara gegnum hurðina og þú bara mæti mér í dyrunum og hérna, sér eitthvað blessaðar, þú ekki Snorri? Ég, jú, okay. Já, hérna, ef ekki hittast þá þriðjudaginn og ég vissi ekkert hvað var að fara í gang þá. Hvar stóð Húrra Reykjavík fatabúðin þín og Jóns á þeim tímapunkti þar sem að við hittum stóttum eftir að taka sögulegan fund inn í tómu húsnaða Hverfisgötu 50? Sko, ég man ekki nákvæmlega hvaða mánuður þetta var. Hvað var þetta? Júní? Þetta var bara svona hásumar, sko. Já, þá voru við... Þið opnið í hvað, september eða ekki? Jú, þá voru við sko búin að fá aðfend húsnaða Hverfisgötu 50. Já. En nýlega búin að fá aðfend sennilega. En alltaf aðdraðandina Húrra Reykjavík er hans lengri að næra aftur til áramótana eða jólin 2013. Mm-hmm. Þá hérna ákvaðum ég á Jón í örlagaríkri bílferð að stopna Húrra Reykjavík sem að nafnið var ekki komið þá en þá ákvaðum við á leiðinni út af Keflavíkurflugvöll, Jón var að keyra mig að við ætlum að hérna, taka til í okkar málum, láta okkur kveða og opna flottustu og bestu herrafataverslun á Íslandi og þótt við að vera leita. Ok, við þurfum greinilega að spóla töluvert lengra tilbaka. Förum bara aðeins svona hvernig þín leið hefur verið. Þú ert búin að vera í tísku og fötum bara pretty much allt þitt líf eða ekki? Jú, er svona fullans líf. Já, einmitt. Ég er náttúrulega er fættur 86 þannig að gera það að ég er að vera 32 ára. Mm-hmm. Og þegar ég var í gagnfræðiskóla öfugt til krakka fyrst með núna þá var ég kannski 13, 14, 15 ára og ég var bara í þróttaragallanum. Ég var í fótbolta í þrótti og það var ekki til neitt Instagram, Facebook, ekki neitt varandi tísku. Þú veist, Pop TV var að byrja nekst það cirka og þá sá maður eitthvað rappara í kúl fötum og maður langaði ykkur ákveðin föt og fór í Jónasa milli eða hérna týnda hlekkin þessna, eitthvað þessum búðin sem voru í gangi á þessum tíma. Jónasa milli og týndi hlekkun? Já, og Exodus svo setna mér. Já, ok, kannastu Exodus sem já, hitti bara eitthvað svona... Já, var á undan, sko, það var ekki sumaðalum og Exodus. Já, ok. Bara geggja búðir, sko. Hérna, maður kefti bara spraybrúsa í Exodus. Já, nákvæmlega, og hérna South Pole og Fubu og Karl Kanai og hvað geggjastöf. Já, ég er ungur. Þannig að á þeim tíma
var maður ekkert spóið tísku en svo allt í einu kem ég í mentaskóla allt í einu já, eða þú veist, ég er komin í ánga það var svona aðdraðandi og það bara breytst allt þú getur kennst ekki upp með að vera bara eitthvað æfinga gallaninum frá þrótti og það er bara allir í gallabuxum og strýaskóm og á þessum tíma var í tísku þú veist, támjói skór og svona mjó lakkrisbindi og menn í bleiku skirtum þetta var svona metro tímabil í gangi hana. Það verið 2002-2004 eitthvað svoleiðis og David Beckham var bara basically átrúna okkur allra stráka eitthvað neginn, þeir voru að eftir hárgæstunar og allt svoleiðis og ég hérna þegar ég í menntaskóla þá fer ég í þá verslun sem ég þótti flottust á þeim tíma sem hét Retro og er nú ekki starfandi lengur í Smáralind og þá var NTC nýbúið að kaupa Retro af þeim hérna Sölvarsnæði og Arnari og Bjarka tvíbrarbræðrum og ég bara labbaði hann inn og segi mér langar að vinna þessari búð og bara þessari búð og ég, mér fannst þetta bara svo spennandi ógeðslega flott búð, ég er búin að vesla þarna og ég raunar fekk starf, ég veit ekki alveg hvernig æxlaðist en þau bara leist vel á mig og, hérna, og það er svona kviknað áhugin fyrir tísku en mér fannst ógeðslega gaman að klæða mig töff og klæða mig þannig að það vakti athygli eins og þessum tíma voru ekkert neina slim gallabuxu fyrir stráka. Þannig ég kefti í stelpudeldin einhverja þröngar gallabuxur, hvítar eða rauðar eða það er svona freka klikkadæmi og fólk var að grínast með það í skólanum, þú veist, hei, hann kemur aldrei í sömu fötunum tótaði rauð þessi gaur og hann er svo mikið að pæla tísku og það er svona... Þú varst orðin sákaði? Ég var orðin sákaði þá okay. Og, hérna, og þá bara tók maður þetta á extreme level kom að spáði mikið í þessu. Og sem er kannski ekkit holt. Just, ég var að skrifa niður í hvaða fötum ég var á mánudegi til að vera gíðum aftur á fimmtudegi. Jálfurinn? Já, það er bara sturlun. Ég spáði svo ógeðslega mikið í tísku. En það sem ég heillaði svo fljótlega af að vinna retro var sölumennsku hlutin og þessi mannlegi hluti að hitta fólk. Það kom kannski gaurinn sem vissi ekki neitt um föt. Bara ekki jack shit. Og ég gat bara sýnt honum, spjalla við hann sett hann eitthvað flott outfit sem hann leið vel í og hann labbaði út sem í raun og betri maður þó þetta sé bara föt veist, við vorum ekki að gera neina aðgera á honum eða, en það sem við gerðum fyrir sjálfstraustið hans og sálun hans var heil mikið þannig að það, ég heillaðist mjög mikið að því og mér fannst ótrúlega gaman að selja og fljótlega var ég alltaf bara sölaði starfsmaðurinn og fljótlega var orð þannig að ég var sölaði starfsmaður yfir allt NTC fyrirtækið sem var algjör nýlunda því að engin starfsmaður retro hefði náð þeim áfanga að vera í Smáralind sem var frekar ung þá og þótt ekkert eitthvað mjög spennandi, ekki þá ég veit ekki hvort það þykir spennandi í dag og bara ég held ég að vera búin að vinna hann í 6 mánu þegar ég, mér er bara kipt með þetta kaupmannahafnar og ég er 18 ára, 19 ára bara heyrðu þú ert að koma með, þú ert að selja svo mikið af þessu fötum og líst vel að þig þú ert að koma með að velja inn fötin sem koma í búðina. Nú ertu að fara í þessi showroom svo kvöldu. Já, og þessar sýningar, já, showroom hjá Bröndunum og hérna vörusýningar sem merkin er að sýna bara, já, þetta er bara eins og ein stór Egilshöll og svo hálfur niður í 15 fermetra bása og allir með föt og maður að labba milli og allir reyna að selja manni og heilsa upp á mann og það var ógeðslega spennandi verið með þessum tíma og bara vera með svona eldra fólkin í fyrirtækinu sem hafði mikla reynsla af þessu og fá að hitta byrgjana, þú veist, sölumennina fyrir merkin og jafnilega hétta hönnuðina og fá að vita af hverju línan leit svona út sem var að fara að koma í búðina sem ég vann í 6-7 mánuðum setna. Ég fæk að velja þetta. Hvað, hérna, hvernig leit þetta út þar sem þeir voru reyna svona selja ykkur á þeim tíma? Var þetta eitthvað fáránlegt dót í dag? Fattar hvað er bara? Já, ég fatt alveg hvað það var. Nei, ekkert svo galið, sko. En þetta var á þeim tíma sem svona slimbuxu voru að byrja að koma til, sko. Bara svona skinny jeans og þannig, sko. Og það tók alveg tíma að koma því inn sem hefur svo aldrei reversast almennlega en er að einhverju lið að gera svona. En það var alveg svona, það var alveg öðru sér skoðum að segja það. Tískan er alltaf svo magna fyrirbæri. Þetta er engin klysja, þú veist, það er bara staðreynd að hún fer í ringi. Já. Hluti koma aftur. Þú veist, og tíðarandinn er bara eitthvað þannig. Ég horf ekkert á myndir frá að mér því að átján hugsa hvað var ég að pæla maður, í hverju var ég. Þetta var bara sem var í tísku á þeim tíma og þótti geggjað og mér fannst ég geggjað þá þannig að það er ekki til neins að vera að hugsa já, var ömulega tímbilið gekk í bara í ykkur svona háum leðustígvelum eða það var bara töff þá. Já, það var okkur sjokkar þegar að hérna kargóbuxunar frá Karast kom aftur sko, maður búin að hlæja svo mikið að manni
að hafa verið að klæðast þessu síðan var þetta bara mætt í hillunar í Húra Reykjavík. Nákvæmlega, það er ekkert lengra en bara 5 ár síðan að voru tísku að 6-7 ár hvað sem það er, þannig að... Ég, veist, ég státaði með því að hafa aldrei keift kargobuxur á þessum tíma punktið það sem þetta var vinsalast var ekki bara selt í smass og öllu svona? Jú, langmest í smass. Já, og þú veist, en, og ég er svona gerðarlega grína hérna bekkjafjölu mínum með eitthvað, hvað er að gangi þessu og síðan er ég svona eiginlega kom út sem svona yfirgengilegasti lúserinn og þegar ég er síðan að kaupi þetta núna. Já, en munur, það er smá eða munur annað. Við erum já, að selja buxur sem heita Aviation Pants sem er svona meira slim útgáfa af kargobuxunum. Það voru alveg hólk við þessa kargobuxur. Og örgulega aðeins fari vasar á þessum nýju. Já, ég held að alveg bótið. 100%. Ok, þú sem sett þetta að vinna í retro og er kift með þetta í Danmarkur á Copenhagen Fashion Week. Já, nákvæmlega. Og þá ertu komin í einhverjum svona aðeins mikilvægur stöðu innan fyrirtækisins eða eitthvað. Já, algjörlega. Og ég var retro hana um eitthvað tíma en svo voru bara aðkallandi verkefni í Kringlunni. Það var náttúrulega endi sem talsett meira umsvöfum þar. Þannig ég var í DRS-um tíma og reyf þá búð svolítið upp og svo var bara komað því að henda mér í flaggskipi sem er náttúrulega Gallery 17 og ég held ég að vera í Gallery 17 Kringlunni örgla 6 ár eða eitthvað 5-6 ár og ég vann í heilt hjá NTC 8 ár. Sko 6-7 ár er mjög langur tími. Já, nákvæmlega. Varstu að vinna með skóla eða? Nei, ég sko kláraði aldrei í menntaskóla. Ég hérna hætti í menntaskóla til þess að fara að vinna í retro af því að þau voru bara alltaf að ringi mig, hey, kemur að vinna og mér fannst það bara meira spennandi heldur hann að vera hérna, í sögu 203 og starffræði 192 eða hvað sem þetta heitir. En byrju, þú ert þá að tala með þú sért með 6-7 ára starfsferil í Gallery 17 bara óslitin? Já. Bara sumafrí á milli? Já, í raun og veru og svona var ég alltaf að spila fótbolta þannig að hérna, þú veist, var að sinna því auðvitað líka. Þetta er út að eins og það er svona margir á mínum aldri sem er eitthvað svona að ég er ekki alveg að fíla mig í vinnunni og kannski búið að vera þar í hálft ár. Já, já. Þú veist, 6-7 ár er alveg slætt. Já, það er náttúrulega ákveð lojalt í því og allt það, en ég held að það sé líka bara búið að breytast. Fólk er minna kjurt á sama stað með öllum eins og hraða sem er í samfélagi. Já, bara overall. Þetta er það sem ég er að tala líka á en sambandi við samfélagsmeil og annað. Þannig bara þekkti maður ekki, maður vissi hvað er í gangi í heiminum. Bara internetið var bara eitthvað nýtt og maður komst ekki dáðan að maður ringi inn eitthvað módem og þú veist, ég held ekki að hljóma sig sé einhver fornaldar maðurina en svona var því að unglingur maður kannski vissi ekki alveg hvað bauðst maður vissi ekki alveg hvað bauðst og við finnst bara að fólk veit svo miklu meira núna að fara miklu meira út í nám og kíka þanga og fara eitthvað internship og ég ætla að flytja þanga í 3 mánuði og ég ætla að fara til Bali í 2 mánuði bara að vera þar og... En fyrir vikið er maður alltaf svo smekur að vera að missa af fattur, ef þú velur að gera eitthvað. Ég missa einhverju hérna heima þá? Nei, bara missa af því að vera út á Bali eða missa af því að fara út í nám og ef þú velur að fara út í nám þá hefur getað að fara til Bali eða þú veist, vera að vinna í 17 eða whatever. Já, en eins og fyrir mig að vinna við tísku og vera að spila fótbolta, ég er alltaf að spila með Þrótti, Val og svo núna KR að vera að spila fótbolta á hæsta level einn á Íslandi og vinna í flottustu búðinni á þeim tíma, það var bara draumur fyrir mig. Já. Það var bara algjör draumur og bara rosalega bara flottur social status þannig séð, ég meina ég var bara að sjá innkaupin fyrir Gallery 17 og var hann á gólfinu að stjórna strákunum og svo stelpunum líka tíma og bara ábyrgur fyrir stærstu flottu búðinni. Það var bara gjössalega geggjað. Varst alveg sáttur í starfi? Já, ég var það en eins og ég segi, ég vann hann í 8 ár. Ég held ég að byrjaði endi sér 2004 og ég var að hætta í lok árs 2012 og ég segi stundum núna eftir á, þú veist, ég hef ekki slæmt endi sér að segja, stórt fyrirtæki, örgulega hátt í 150 starfsmenn, rosalega bara líflegt og skemmtilegt og marga verslanir, en það er svolítið eins og skóli, þú veist, maður er 4 ári námi eða max 5-6, ég hefði kannski átt að hætta aðeins fyrir. Ok, og þú ákveður að hætta og ferð til Danmerkur eigi? Ég ferð fyrst Svíþjóðar. Nú? Já. Ok. Ég hérna, mér fannst ég þurf að slíta maður frá, ég er búin að vinna það lengi og hérna, bara, þú veist, household name hann er andri sé og samt frá því var alveg cirka tvítur, þá vissi ég að mér langa að opna minn eigin búð. Ég bara vissi það og ég ætla að opna minn eigin búð á einhverjum tímabúndi. Þannig fannst ég verð að fara aðeins í burtu frá Íslandi og öllu svo er í gangi og hérna flytt til Malmö, Svíþjóð, með þá var hann kæristu minni og pælingi var að spila fótbolta. Af því að þarna er ég að
að flytja út eftir að hafa átt mjög gott tímabil með Val í efstu deild, í Pepsi deildinni og ég hugsaði með mér ég ætla bara að spila fótbolta og sjá hvað ég tvingi af því og svo sjá hans til og ég fer á æfi með nokkru liðum hann að Trelleborg og Lunds BK þetta eru lið sem eru þá í þriðju efstu deild Svíþjóð og bara með að bóna samningar sem voru bara ekkert merkilegir og erfitt að lifa af þeim þannig að hérna, ég tók aldrei sensin á því fór að skoða atvinnu og fann atvinnu í Kaupmannahöfn það var eina atvinnuauglýsing sem var ensku á síðu sem heitir fashionforum.dk og hún var ensku, mjög cool auglýsing frá verslun sem heitir Street Machine mjög rótgróin hérna hjólbarðaverslun sem er, og hún stofnum 1991 í París kemur svo til kaupin fyrir 96 og hérna og þeir voru að leita sér að verslunastjóra og ég bara þetta bara jobbið mitt og hérna sendið mig umsókn og hérna á þessi tíma var ég líka að byrjaði með blogg Já, sindriansson.com sem er svolítið búið að gleyma svona einhvern veginn Ég vissi alveg að þú varst sindriansson.com gæinn þegar ég mætti þér í ísbúðinni sko. Já. Þetta var stórt, þú varst alveg með veist, það svolítið fyndi, mér finnst þetta smá marka tímamót á milli þess að sko allir eru að blogga en bara í gegnum mismunandi miðla, fattaru, mm-hmm. þú veist, þú ert svolítið að blogga á Instagraminuðinu ósólrott en þarna var svona, voru borderin byrjaði að mætast hvort þú sért með bara heimasíðu sem fólk fer inn á versus að vera bara inn á einhverjum miðli sem að fólk tjekkar á og sér þá hvað er að frétta þér fattaru. Já, ég skil alveg hvað Þú varst að koma svona, þú varst að ljúka þessum blogg hluta bara internetsins Já, já, ég bara minna ein heimasíu og ég komið sponsor á hana Aha. Ég með auglýsingar á síðunni frá Ölgerðinni og einhverjum fleirum Maga taka Sindri Jensson og vali já, Instagrammynd vikunar og... Já, algjörlega og... Ég reyndi einu sinni Já, og varst ekki, byrti ekki myndina hérna Hún hefði verið léleg Já, hún var léleg Já, en þetta var ógstæt skemmtlega tími Ég var, þú veist, ekki að vinna neitt Ég var bara að spara peninga og flutti Svíþjóð og var í svo flottu húsi hana með kæristu minni Þóraði og hérna bara leið vel og svo var þessi atvinna í Kaupmannahöfn í strítmasín og ég fekk að veita það eftir að það voru 150 mann sem sóttum þetta starf og ég fæða þrátt fyrir að tala valla orði í dönsku bara þessa klassísku skóla dönsku sem að við öll kunnum sérstaklega eftir þrjábjóra sko og þessi gamla klysja gíma það tóð og træ öll og ég kann gott snakk dansk allt þetta kjafta típi sem viðslingar alltaf að segja sko. Gamla klysja að kunnum ekki blautan í dönsku sko. Og ég fæ vinnu, kann ekki dönsku bara mæti hana og gæðanir í búðinu gjössanlega hata mig Nei. Það bara hvað ógeðslega tjókko er þetta í þessum þröngubuxum það er alltaf hjóla bretta búði í grunni Já, og ég á með bloggsíðu og þeir voru bara, þeir fannst þetta astralegasta heimi sko það ógeðslega töff gæði alltaf reykjandi og það ná sér kipp út í 7-11 og skeita og bara ógeðslega svaligaðar, mega authenticaðar Og ég þannig að fæða hann æri verkin að vinna þá mitt band að þið er ekkit eitthvað sjúklega peppaði fyrir eitthvað liðsheild og þið er eitthvað að selja mikið og ná markmiðum og eitthvað svona og þið skildi ekki að þið er Street Machine eða þess að reki undir sama hatti og NOS Projects Já. NOS Projects var til út frá Street Machine kannski ekkit margis að vita það og þeir voru svo hissa að þeir var ekki boði lengur í NOS Projects partín að þeir þurfum að fara að slást í hennu partínu Þannig að þeim var ekki bóðið lengur, sko. Þeim var svona reyður út í fyrirtæki og það er allir að móti okkur og það er allir svo vondi við okkur og við fáum aldrei neitt en NOS fær alltaf allt. Og, þannig ég bara náði þeim á mitt band. Þessi svo fyrsti starfsmann fundur sér með þessum gæðum. Vist, ég var bara að gafa strákar, hérna, hvað með tónlistin í búðinu? Og fá okkur DJ, þekki ekki að DJ og gert ekki playlista? Nei, við bara sjáum tónlistina. Ok, cool. Herru, hvað með búðinni? Og breytaðist til í búðinni, færaði vörnar hérna frá leipitínaðis aftar og... Nei. Við erum ekki að fara neitt. Þá getum við ekki fundið þetta þegar við erum að gera webhandanar. Ok, cool. Herru, hvað með klósetistrófar? Ég sá að var alveg grút skítu. Þeir eru með eitthvað planum að þrýfa það. Þegar þrýfa einu sem við ekki og skiptast á. Já, nei. Við þrýfum alveg klósetið, sko. Þetta var bara allt svona. Og þeir voru baktala með á dönsku stanslust. Þannig ég fer bara, finn mér einkakennara, fer að læra dönsku. Okay. og bara indala konu og byrja að lesa bækur á dönsku og hérna og feg bara enga tíma hann út í kaupin í einhverjum tungumálskóla og þetta bara algjörsnild og fljótlega að byrja að tala dönsku en etsið sem ég raunar hafði var geggjað að því að þeir strákanir skeitarandir þeir stóðu bara á kassan, bara afgreiðslubúðið fremst í búðinni ég fer inn í búðina actually og er afgreiða fólk og ég segi bara við á is it okay that we speak English, I'm from Iceland allir bara, yeah, no problem
I love Iceland skilur hvað þið, þá ég bara koma ets á þá að þegar ég frá Íslandi og fólk vildi frekar tala með heldur en einhverja fúla skeitara Heru, ég byrja bara að hjálpa þeim, finn fyrir eitthvað stærðir fyrir strákin og finn eitthvað dót fer með þetta allt á kassan, rúa axlaborði, já 5.000 danskar, ekki mál skilur, skoðum bara næsti, 2.000 danskar ekki mál, og salan bara byrja að rjúka upp og þetta bara one man team, ég bara að selja og ég raunur bara lead by example og þeir horfa bara á þetta hvað í gangi, við erum alltaf að selja fullt að dóti hérna Þeir höfðu bara að vera að horfa á skeitmyndbönd á okkur skjá og fara út í síkó, sko. Þannig að allt einu byrjar búðin okkar að fá virðingu innan fyrirtæksins og eigandi byrjar að koma í heimsókn. Þeir bara að byrja, hann kemur aldrei í heimsókn. Það í gangi. Og þeir byrja að taka þess að ég að gera og ég byrja bara að innlega þetta alla bara svona persónlega þjónustu og tala við viðskiptavinin. Ég man einu sinni, sagði mér hérna, ég var eitthvað svona að spyrja bara, víst, Það mingri ástæði bara svona hvað, hvernig það að manage bara svona starfsfólk og hvað maður vill ala upp í þeim hérna á Íslandi sko og þú veist að tala þá að eitthvað sem að þú þurftur að innlega í Street Machine var bara að bjóða góðan daginn þegar við skiptum inn á labarinn. Já, bara sjúklega einfaldur auður. En var það þá bara ekki gert þannig? Það var bara ekki gert. Það var bara ángriðs ekki gert. Tough case, bara, sem varst að labbi inn í þannig. Í raun og veru bara leið og manneska kemur inn í eitthvað rými, sérstaklega eins og verslun, þá þarf að láta þeim líðan sig velkomið. Þarf að horfa á þeim og segja góðan daginn. Eða bara velkomin eða hæ eða hvað sem þú gerir oftast að getur vandralt segja bara eitthvað hæ það bara svona fuck, þekki hann að gæja að hver hann að heilsa mér þannig að það langt best að segja góðan daginn og svo fljótlega bara að nálgast viðstöðun og segja, eru við erum endur stað fyrir þið vandar eitthvað, við eigum til fleiri stærðir, ertu að leita eitthvað sérstöku það svona kúnst eða ekki? Það algjör kúnst fólk er oft bara svona, það vill helst lappin í búðina og bara vera ósíð það oftast þannig til að byrja með en svo ef það finnur fyrir því að það sé bara viðurkennt af afgreiðslufólkinu og það sé afgreiðslufólk sem actually, þetta skiptir að einhverju máli og það tilbúið að virkilega aðstoða ekki bara selja það svo mikill munur á því aðstoðaði við að finna það sem þú ert að leita það sem þeir langar í en kannski vissir ekki að langa í og fræða þig vöruna það er alltaf bara gutts í gildi og þá myndast einhver falleg tengsl á milli viðskiptavinar og starfsmanns þannig að það, við náðum að gera það í strítmasín og þeir voru bara átnir ógæslega spennti verið vinnunni strákanir og okkur var búið partí á Norsprojects og okkur var búið jólabúðið og við náðum öllum sölumarkmiðum og það var allt og mikill lagar en ég held bara killar útsölu og losa okkur allt rastlið sem þeir voru búin að geyma bara niður ykkur kjallarhólu og búðum fór bara að rönna vel allt í einu og svo þegar að ég að hætta það komum við aftur að hérna, bílferðinu örlæri það var ég jólafrí heima á Íslandi jólin 2013 En það varstu bara búin að vera hvað í hálft ár í styrna sín eða? Nei, það var búin að vinna þar í hérna, eitt ár Nú, okay. Já, næstu eitt ár og hérna þá ég og Jón að keira út af flugvöll hann að skutla mér út af flugvöll af því ég þarf að vera komin til Danmörku fyrir áramót af því við byrjum útsölu annan janúar og hann að keira mig og við lítum okkur annan búin að eyða öllu jólafríinu í djam og vitleysu þú veist, djam getur alveg skemmtilegt og gott og allt blessað en við vorum bara ekki að tala saman við vorum ekki að njóta sér saman við vorum bara fullir og við vorum að eldast við stelpur og bara láta svo bjánar, þú veist, í raun og veru sem eins og segja, allt og gott að blessa við hugsaum með okkur, Jón var að vinna í húskanahöllin á þessu tíma Vestlunastjóri þar og búin að gera ótrúlega flott starf eftir að hérna nýjir eigin tóku við og við hugsaum með okkur er ekki komin tíma að við gerum ekki saman og við opnum þessa búð sem við höfum stund talað og við litum okkur þannig bara já, algjörlega, kýlum á þetta og í janúarmánuði 2014 þá tölum ég og Jón saman á Skype okkur meinasti bara hverjum einasti og við plönum það að Jón alltaf kom í heimsóttimin í loki janúar þegar að tískuvika í Köpen er haldin og að þorri vinur okkar kemur með og ég ákvað á sama tíma hann áramótin að þessi ferð þegar þeir myndu koma í síðast skipti sem ég myndi drekka þannig já, ég, með fannst ég vera komið þann stað, þannig var liðið næstu í eitt og hálft ár sinni í hætti í fótbolta, bara búin að ræða með svo sænsku liðum aðeins með leið eins og ég þyrfti að spila fótbolta aftur líka mér var bara öskraða og mér langaði það svo mikið þannig ég ákvað það ef ég ætlaði að fara að stofna með degi fyrirtæki og spila fótbolta með besta og sögufræðasta knattspyrnufélag Íslands sem KR það var eina leið sem mér langaði virkilega að fara í þá yrði ég hægt að drekka
að því að þetta tvennt bara, mér langaði bara til að geta maximæsa mig í þessu báðu og við fannst, ef ég var að drekka það myndi ég alltaf vera að hérka smá slappur á þessar æfingu og svo þarf ég að vera í vinnuna og ég þarf að ríja mig í gang og allt þetta ég var að finna fyrir því út í Danmörku og alltaf, ef ég langaði frían bjóri köpinn og getur fundið hann hvar sem það verið að opna einhverja listasýningu og það einhverjir mínir tónleikar einhver star og þú veist, við fengum leyfi til að taka pening og kassanum á föstum og lögðum og kaupa bjór út í 7-11 bara fyrir starfsfólki? Já, Danin er lítið líklað með það bara já, ekkert mál, það er þrjá kippur og sattum á gólfinu og sól og allir að reykja og... Þá var þetta búið að byrja að slæta eins meira inn í bara svona virka daga frekar heldur bara föstum og lögðum það var málið, og svo mánudum átti að gera söluskýslu fyrir eiganda fyrirtæksins og þá var ég farin að fá með faxi kondi klán 11 morgun eða Coca-Cola og hendi með einhverju nammi og maður er ekki að balansa sig út og veist, maður er samt smá slappur og fyrir að borða eitthvað ruslfæði að því að maður svona líkam kallar á eitthvað feitt og salt og eitthvað ógeð. En varstu ekki, þetta er aldrei í huga að segja bara, herrðu, nú djama ég bara helgar, eða hvað það eru? Nei, ég, svona hvort sem ég líka betra verð, ég held ég verði bara viðkynna, ég svona smá öfgamaður í þessu. Það veist, áfengi ekkit vandamál fyrir mig þannig séð, en mér langaði bara til að sleppa í alveg og bara sjá hvað ég gæti gert. Á þessum tíma líka, fyrst við maður að tala fótboltan, þá var sérst KR að selja bæði Hannes Þór Halldórsson og svo Rúna Kristinsson þjálfari var að selja son sinn, Rúna Alex Rúnarsson. Þeir voru báðir að fara frá KR eftir að KR var Íslandsmeistari 2013 og svo 2011. Og ég hringi bara Rúna Kristinsson, hann í byrjun janúar og segi bara, herrið Rúnar, blessaði Sindri en það var að spila með Val og Þrótti og hann bara, já, gaman að herrið þér. Og ég segi bara, nú ertu búin að selja báða markverðina þeina og ég tilbúin að koma í KR og bara leggja allt í sölunar og gera mitt besta til þess að hérna bara spila fyrir þetta félag. Og ég veit að fá Stefán Loga sem var að koma þá heim á Ráttanumennsku að spila landsleiki og stórt nafn og ég alveg tilbúin að vera númer 2 og veita hann samkeppni og ég tel mig að geta slegið hann út. Og Rúna segir bara að ég skal heyra í Gumma Hreiðars sem er þá markmannsþjálfari KR og er náttúrulega markmannsþjálfari á landsliðinu eins og örugglega flestir þekkja eftir öll ævintýri núna síðustu ára. Og ég og Gummi þekktust að því hann þjálfaði mig í Þrótti og þeim bara líst rosa vel á þetta og ég bara skrifa undir samning og hérna og skanna hann inn upp á skrifstofu og senda hann til Íslands og svo mæti ég heim 1. apríl bara á æfingu og bara komin í KR og hættur að drekka hana í lok janúar 2014, þannig þetta er að 4.5 ár sem ég hætti að drekka núna. Já, og bara gaman að segja frá þetta er eitthvað sem ég svona, tala ekkert þannig séð. Ég hef aldrei sett eitthvað status þetta eða eins og þú kannski veist. Já, nei, ég bara rifi upp í marð þegar þú varst að segja að það var í ár síðan á þetta, sko. Það skellir að heyra 4.5 núna. Já, 4.5. Damn. Ok, þannig þið eru, það má líka kannski aðeins kafið það. Hver er Jón Davíð? Jón Davíð Davíðsson? Já. Þetta er einhver almesti fagmaður sem nokkuð maður kennst. Já. Að við erum báður á Löganeskörinu og hérna spilum fótbolt saman Þrótti, hann og bróður minn Sigurvin. Voru bestu vinnir hann 6-9-10 ára svo leiðis og saman í skóla. Jón er sérst fæddur 88 og ég er 86 eins og áður hefur komið fram. Og hérna, þetta er náttúrulega svakalegu tjókku þess að ég er. Svo veist, þetta er bara töffari. Jón er bara alfa meil og hann vil gera ákveðan hluti og hann er bara töff. Hann bara svalugur og náttúrulega ótrúlega góð sölumæður. Við erum með mjög mismunandi tækni til þessi sölumennsku. Já, og persónulega. Og persónulega, já. Þú veist, þú náttúrulega getur mjög góður dómari á það. Já, en þú veist, af hverju er þið tveir sem ætla honum að búð? Við erum svo náni vinir þegar hann var alltaf að spila upp fyrir sig í fótboltanum. Veist, ég er hann 18-19, hann 16-17 og það var þetta tímbil í gangi með David Beckham og svo horfðum við á hérna, Alfie-myndina saman með Jude Law þar sem hann var bara í geðvikum einhverjum Louboutin hérna, leðurskóm og hann var með í Dior-skirtu og hann með eitthvað lakrisbindi og með trefilinn og blazer við gallabuxur og hugsaði vel húðin á hárið og við vorum á okkur svona metro tímbili. Manst þú eftir þessu það? Nei. Það var svona metro maðurinn, það var svona sem þorði af gangi bleiku og notaði krem og ógst að sturla að spáði tilbaka, þú veist, í dag bara eðlast til hlutur. Þetta var eitthvað svona sem menn íktu og svona ég er metro, ég nota krem, ég hugsa vel mig, þú veist, þetta var svona veist, ég horfði tilbaka smá svona vein, þetta var alveg mega venandi í þessu, sko. Og þið voru að bónda yfir þessu? Við vorum að bónda yfir þessu og ég get alveg viðkynnt það fúslega, sko, og við vildum vera töff og vildum vera svalir og allt þetta, sko, þannig að hérna, við bara tengdum svo vel í gegnum tísku og fótbolta og tónlist og bara, við höfum bara mjög svip áhugamál.
og svo, drif. Já, eitthvað drif og svo náttúrulega bara er Jón að mennta sig og klára verslu á þrem árum og fer í hérna háskólanám til Bandaríkjanna og kemur tilbaka fyrir HR, klára viðskiptafræðina, sjúklega duglegur, góð námsmaður, bara ótrúlega gáðar. Allt sem að þú ert ekki. Já, allt sem ég er ekki, sko. Nei, ég... Já, við virkum vel saman sem viðskiptafélagar. Já, ég var bara að skjóta og klára ekki menntaskólan, sko. Já, ég veit að þeir eru náttúrulega drullu það, sko. Mér er drullu sama í dag, sko, og mér hefur eiginlega alltaf verið drullu sama. En ég er samt oft hugsað hvað væri cool að mæta aftur upp í skóla, bara, heyrðu, ég ætla að klára það núna. Gef mér þess að fucking húfu, maður. Þeir langar í húfuna? Já, mér langar til að gefa ömmu minni mynda mig með húfuna. Má ég taka hana? Já, væntanlega ertu að fara að taka myndina. En þú veist, það er mynda frænda mínum Birkimá, það er mynda frænda mínum Arneli, það er mynda sýstu minni og hinni sýstu minni. Og ég vil bara sem mynda mér heima ömmu með þessa hvítu húfu, sko, ángríns. En ég kláraði þess að upplýsing og fjölmiðlafræði braut, okay, sem er 80 einingar. Okay. Og svo kláraði ég einhverjar 25 viðbót og ætla að taka svona viðbótan án til stúdentspróf. Þannig ég átækla sig einhverjar 30 is einingar eftir. Okay. Þetta mun gerast? Já, þetta, ég, nei, ég held ekki. Nei, ég held ekki heldur. Sko. Þess vegna er ég bjóðast til þess að taka þess mynd og þegar ég veit ég þarf aldrei að gera. Já, meinar að við ljúum bara ömmu minni? Nei, ég bara, ég... Já, ok. Nei, við erum ekki að fara að gera það. Nei. Herðu, þið eru að kerja út á flugvöll. Já, við erum að kerja út á flugvöll og ákveðum bara að okkur langar að gera þetta. Bara, við ætlum að opna flottstu bestu húru herrafataverslun. Og hann kemur í heimsók? Og hann kemur í heimsók til Köpen. Ég fer með hann á svo sýningar, sínunum búðir sem að mér veist flottar og náttúrulega Húra Reykjavík er og var rosalega innblásin af skandinavisku tísku, mm-hmm, sem er svona þessa clean línur, falleg form, góðsnið, vöndu efni og á þessum tíma var sníker tískan líka svona að ná meir og meiri vinsældum. Já. Þú veist, að ég var að jamma í Köpen, það voru bara allir sníkers. Þú veist, fólk var með derhúr, þú veist, þú varst í t-shirt og miklu afslað bara, svo kom hann til Íslands og þá lentur bara einhvern dyraverði sem hann bara eitthvað, það er dresscode hér bara, þetta eru hérna, þú veist, 30 svona nægskóru eða eitthvað, já, þú ert að vera svörtu skóm, þú veist, þetta er bara, þú veist, 2013-14 var þetta ennþá svona, sko, og það tildur að nýbú að skea að þetta sé búið að slakna þess á þessu, skilur hvað, þegar fólk sé bara meira í meira casual fötum, skilur, en samt einhver hönnun og einhverjum fallega fötum, sko. Þannig að þú eru mjög innblásið af þessu öllu sem er að gerast í Köpen og mögulega einhverleiti Svíþjóð, sko. Og við förum að hittum Birgja og Anna og Jón fyrir svo bara heim og ég fer að vinna í þessu hægtarólega fyrir að funda með Birgjum fyrir að segja upp starfið mínu stríðmasín og þá tilkynna með það að þeir vildu gefa mig stöðökun, þeir vildu að ég er þessi retail manager, myndi þá sjá Norsk búðina og Street Machine búðina og stjórna þeim báðum og bara viljum alls ekki missa þig. Náttúrulega, þó ég segi sjálfur frá, þá voru tölunar sem ég var að sína fram á í Street Machine bara mjög impressive og bara sneri dæminu algjörlega við úr því að vera bara búð sem gerði ekki neitt í að vera búð sem var að gera virkilega flott hluti. Og myndirðu segja að rekur það mest megnis til þessar persónulegu þjónustu? Já, er nú bara liðsheild sem ég náði að skapa hann hjá þessum strákum og persónlega þjónusta og bara attention to detail. Þeir breyttu búðin aldrei. Þeir vildu hafa bara þetta merki á bara alltaf að vera þessum vegg, þessa buxur eða bara alltaf að vera inn í þessu hotni. Þeir voru ekkert að fylgjast með hvað vöru voru að seljast, þeir voru ekkert að rýni neina statistík, þú veist, bara attention to detail, bara pæla í öllu svona. Og líka bara þetta persónlega þjónusta, eins og Street Machine, ógeðslega áhugavert, þá var teljar í hurðinni, sem bara telur. Og bara í dag komu 600 manns inn og hitreitið okkar var bara 5% sem því það að það voru bara 50 manns sem kifti eitthvað, skilur. Mm-hmm. En veist, frá því ég byrjaði það náðu við hitreitinu upp í það að vera kringum 15-17%. Já, okay. Og þegar ég var byrjaði það var þetta í 5-7% cirka. Mm. Það bara, þeir sem komu inn þeir fengu bara meiri þjónustu og þeir voru viðurkendir og fólki leið betur með að koma í þessari búð, ekki þessari fúlu gæjar. Og það vildi kaupa eitthvað. En voru sömu gæðarnir áfram í teiminu? Þurftu ekki að reka eða ráði nýtt? Nei, meni, ég rak einn svona eitt strák veist, en hérna... Já, auðvitað erfitt. Já, við þurftum að gera það í 17 líka og það er ekkit auðvilt að segja ykkur manneskju að hún sé að missa starfið sitt. Nei, ég hef oft svona reynt að setja mig í þessu stuð. Já. Pælt í þessu, ég held að það sé erfitt. Ég, það er virkilega erfitt. En hérna,
bara eitthvað sem þarf að gera á þeim tímpúndi, hvort sem ákvörðuna rétt eða ekki, en það er alltaf búið að taka þess ákvörðun. Það tók þið ekki vel strákur. Það er alveg gjössna brjálur, hann heitir Jens. Hann er örgulega ekki að fara að heyra þetta. Múnum ekki? Nei, en hérna, hann bara nefndi ekki að vinna. Nei. Hann var að starra sem mótel líka og hann langaði rosa mikið að chilla. Þannig að hann bara var að smita þetta út frá sér og hann var að fara, því miður. Jens. Já, rest in peace. Rest in peace, Jens. Og þið eru þá að, þannig er svona hugmyndin komið á hreint, eða ekki? Skandinavísk tíska. Já, áhersla á sníkas líka. Já, ok, þið lögðu upp með það strax. Já, strax. Það er bara ángríns, búðir á Íslandi á þessum tíma, það var ekkert að fá neitt nema kannski Nike Free, Rose Run, bara eitthvað grunn típur. Það var enginn eins og með eitthvað Air Max sko, bara Air Max 1 eða eitthvað basic típur. Það var ekki... Hvað var þá vel að vera að selja? Það var bara að selja þetta, Nike Free, Rose Run og bara svona grunn típur sem voru raun íþróttaskór, ekki svona street típur, skilur hvað en, var það bara íþróttaskór eða leðurskór? Já, það var alltaf búið að vera í tísku alls konar, þú veist, með svona boots, svona háir leðurskór og svo eitthvað svona támjög skór fyrir djamið og í raunum voru bara það sem við lögum áslá, bara fyrsta skipti þegar förum að fund með Nike á Íslandi og Adidas og Vans og fleiri með bara við þurfum að komast í hærra level. Mm-hmm. Þetta er ekki það sem við viljum, við ætlum að fara í, við viljum svona skó og við mættum bara með möppu af myndum bara, við viljum þessa skó og þessa skó og þessa skó og eitthvað líka við þetta. Og við vorum að koma inn með típur á þeim tíma, þannig að 2014, sem fólk að aldrei séu Íslandi og bara, ég veist ekki að það er að fá þetta. Og strax frá degi eitt vorum við með mjög eftirsóknum að vera típur af skóm, sem í dag er ekkit endla merkilegar og við erum komin í ennþá hærra level núna, mm-hmm. enda líka bara að hefur kunnin okkar, bara viðskiptavinir okkar hafa bara vaxið með okkur í þessu. Já. Þeir eru alveg hættir að líta við ákveðnum típum. Nei, þetta er bara svona basic eitthvað. Veist, ég vil bara kunna fá við þetta. Já, en þau hafa líka aðganga að öllu þessu, veist, hvað er að frétta út í heimi? Nákvæmlega. Þau bara, það er verið að gefa út nýja strefaskókur um einastegi. Persónulega finnst mér hraðin í þessu bransón allt og mikill. Já, mér finnst það bara allt og mikill, sko. Það er allt og mikill að rusla að koma út. Bara eitthvað hræðilegum vörum sem hættu aldrei að sjá dagsinsljós og vera að hæpa þær upp í drasl. Bara þvílíkt vera að peppa þær og láta hinn og þessa gangi í þessu. Er ekkert alltaf merkilega vörur og eitt eftir að lifa góðu lífið til lengri tíma sko. Þannig að ég myndi vilja fækka þessum útgáfum og gera það betur sko. En það er ekki að tala með allir okkur, ég bara tala bara á heimsvísu. Það er bara of mikið í gangi sko. Okay. Segðu mér hans frá hvernig hérna, hversu mikið sko það nú er Jón 26 ára og þú 28 ára á þessum tíma. Nákvæmlega. Þið eru að leigja húsnæði á Hverfisgötu. Já. Og þið ætlaði að opna fatabúð. Já. Og þið þurfið fjármagn og þið þurfið að selja þessa hugmynd og þið þurfið að gangur skuggum að fólk sé að fara að kaupa fötin sem þið eru að kaupa inn. Já. Hvernig var þetta ferli? Og ég gerði að kröfa að minnist á warroomið sem að þið byggu til. Ég var með klikka warroom. Já. Nei, það bara verður að segja það bara sást ekki veggin að vera myndum að einhverjum fötum og skóm og einhverjum dótisk. Tell me everything. Já, þetta sko, náttúrulega fyrsta lagi þá sjáum við bara þetta húsnað Hverfisgötu 50, bara hús byggt 1906, bara sögur fært húsnaði Bára Bleika, Reykjavík Verslunarna, algjörn legend í bransanum sem við komum svo að ég vissi að það heyrt af henni en svo komst ég að hann var algjörn legend. Mm-hmm. Góður andi í húsinu alltaf verið eitthvað verslunarekstoranna og við göngum hartaði að fá þetta húsnaði og þurfum að hækka tilbúða eitthvað tvisara þegar einhver vildi opna veitingastaðana sem ég veit svo sem aldrei, hef aldrei vita hver það var eða hvernig veitingastaðar að opna og fáum þetta húsnaði og við eins og segir 26 og 28 ára bara frá að opna búð á Hverfisgötu og margir vinur okkar voru bara er eitthvað klikkaðir, hvað er það að pæla, við vorum að hætta í góðum vinnum til þess að fara að opna eitthvað verslun á Hverfisgötu sem bara rónagata. Já, Hverfisgata var skelfilegt dæmi á þessum tíma. Já, bara rónagata og bara þetta bara dimmgata og ekkert að gerast. En þegar við erum að taka húsnæðinu, þá er bara vera að setja hjólastígana. Já, massívar endurbætur. Bara massívar endurbætur sem er sér loksins kannski núna mögulega fyrir endan á sem eru að svona klárast með öllum öðrum nýbyggingum öðru í götunni sko. En við tökum bara sensin, við förum bara all in á Hverfisgötu. Við ætlum að vera off location af því að ég er búin að sjá það í Köpen, þá eru flottu búðir off location. Þá ertu að meina sagt, ekki í verslunarkjörnum. Já, eða... eru flottu búðir í Köpen á strikinu? Nei, það eru það ekki. Allar independent, sjálfstæðar, cool búðir, multibrand búðir eða þá handbúðina, vútútbúðina, norsbúðina, þar eru í aðeins hliðar. Það eru með eitthvað sérstöðu og eitthvað svoleiðis. En voruð þið bara til að taka þann sjens? Já, við erum bara búðin á Hverfisgötu. Það voru einhver aðra búðir en þannig séð.
En þið vildu að fólk myndi mæta sérstaklega í Húra Reykjavík frekar þannig að fara í Kringluna og kannski labba framhjá? Þegar fólk, allavega er það mitt impression, þegar fólk er að koma í Húra, það er að koma í Húra Reykjavík. Það er ekki að fara nýr í bæ og kíkja í búðir. Allavega stærsti hluti vistana, já, ég er bara að fara í Húra. Það kemur til okkar og það myndi koma til okkar, vona ég og trúi ég hvar sem við værum. Þannig að eins og þetta var stór partur að því þegar ég var að hugsa áður, hvar kaupið þú þig skó? Og fólk bara svona, já, bara Kringlunni eða útlöndum. Það gat ekki sagt neina ákveðna búð. En núna þú spyrir eitthvað, hvar kaupir þig skó? Ég fer nátt bara í Húra Reykjavík og þú veist, þeir eru með gett úrval og alltaf að koma eitthvað nýtt og það var komið eitthvað einum búð og það var áherslu að fara upphafi hjá okkur að vera með besta og flott úrval skóm og buxum, þess að gallabuxum, sem hefur gengir rosalega vel eftir og við erum alveg þekktir og þekkt fyrir það, sko. Og hvernig komið þessu á laginnar? Já, þetta, hérna, náttúrulega ferli og eins og segi 26-28 ára og kannski höfum ekki tekka mikið á milli handana Jón átti eitthvað smá pening, þú veist, ég átti enga pening búin að búi í köpen og hérna með dýra leigu í miðbænum og var bara að leika mér annars skilur og við setjum upp þetta vorum þessa rosalega skrifstofu í kellaranum heima mömmas Jóndæðis, þess að Jóndæði flytur heim til mömmu sinnar til að spara pening, ég flyt heim til fóldra minna til að spara pening Jón hafði verið að leiga og ég hafði verið að leiga í Danmörku og Íslandi áður. Og við bara leggjum allt sem við eigum í þetta og leggjum alltaf við og erum með þetta vorum hann í kjallari mammans. Það er bara kaffivélanninni, æmakki minn, eitthvað pésitala sem hann átti, man ekki hvað það var, IBM eða eitthvað, prentari og það var hérna, já, það var lítill ískápur og við vorum bara hann. Jón fór í vinnuna, ég sérst náttúrulega kem heim hann það 1. apríl, feg beint í KR og er ekkert inn eða vinnu. En við erum bara að fara opna þetta. Þannig ég er þannig niðri mjög alveg á daginn niðri í voruminu og svo kemur Jón eftir vinnu og við erum bara allt kvöldið og við erum bara að vinna í viðskiptaáætlun og þegar Jón lagði rosalega áslu það að myndum gera skot held að viðskiptaáætlun og hafði sérst lagt það í HR og við endum uppi með 40 síðna viðskiptaáætlun sem er með ítalir fjárhagsáætlun og hún er með leigusamningina hverskotu 50 sem við auka með meðmæli frá Byrgjum, ég er náttúrulega starfa náu með Libertín og Carhartt og fleirum áður, þeir voru tilbúin að skrifa meðmælabréf um mig og hvernig ég starfa og hvað árangri ég hafði náði í strítmasín og svo þá endi sjáður og við fórum í alla bankana að tóa með það að fá lán, veist, fjárþörfin var eitthvað X og hérna, við gátum lagt til eitthvað frekar lítið sjálfur og við fórum í alla bankana og merkilega nokk, þeir vilja allir vinna með okkur, allir tilbúin að lána okkur pening. En það bara þurfa að vera veð og við erum í persónum ábyrðum fyrir þessum lánum sem eru reynda að löngu búið að greiða upp. Og í tveim bönkunum þá fengum við það komment, þetta er bara flottasta viðskiptaáætlun sem ég séð. Bara ég bara sjaldan sé fólk svona vel undirbúið sem kemur hérna. Þau eru að fá hann í bankan fólk og meðal annars ég man að í Landsbankan nefndu eitt dæmi að maður sem hafa komið alltaf að fá 500 milljónir í lán til að kaupa eitthvað nýjan togara eða gera við eitthvað togara eitthvað. Hann tekur upp úr skýrtu að svona krumpa blað. Ja, þetta er svona átt að vera. Hefna. Það var 500 miljónir lánar. Við vorum bara með plast möppu og nokkur eintök bara 40 sína áætlun og hvað ætlum að gera alltaf að selja ákveðum föt og skó og svoleiðis. Svo vorum búin að gera viðskiptavinagreiningu og svótgreiningu og hinar þessa greiningar á markanum og samkeppnisaðlum og öðru. Bara mjög djúpstað vinna og bara concept vinna hvernig verslunin væri og hvert markmiðamenni væri og annað sem að skila þessi svo markfalt og ótrúlega gaman að líta í það öðru hvoru. Bara af hverju voru að opna búð og hvert var markmiðið og hvernig er það búið að breytast og þróast og annað sko. Mm-hmm. Og svo var, þetta var sem sagt fjármögnunin, fyrst þú spyrir þetta hann, hún var þrýþætt. Það var okkar eigin peningur og það var mest megnis Jóns peningur af því ég átti ekki bót fyrir borin á mér. Það var bankalán. Og svo var þriðja og þá í raun og veru fönduðu við stóran hluta af lagerkaupunum með því að selja inneign í búðinni fyrirfram. Þá töluðu við vini okkar, allir kallmenn, við vorum frá opna herrataverslun og báða bara að kaupa, ert þú til að kaupa innleysnóttu fyrir 500.000? Þessi, ég veit að þú ert að fara að vesla í þessari búð og ert þú tilbúin að gera hvað þann greiða að borga fyrirfram vöruna sem þú ætlar að taka næsta árið eða næstu 2 árin eða hvernig það er. Og það voru ansi margir til í þetta sem hjálpa okkur. Já, í raun og veru mjög snið, þetta er bara Karolina fund basically, nema á öðru skala, sko. Já.
og þetta voru bara menn sem höfðu trú á því sem við vorum frá að gera, bara vinir okkar og kunningar, ekki mál 500 skall, tek það við mun alltaf að köpa með fötja og hvað sem er og... þannig að við náðum með nokkra miljónu þannig og hérna bara já gott play hjá okkur sko Já, algjörlega, og þið eru þá komnir með húsnæðið mm-hmm. og ég fer að ná fund með ykkur inn í já. Gal tómu húsnæði já. En það okkur veggröðna sem er núna búið að brjóta niður mm-hmm. skrýta hugsa þess já. Þið sýnum er vörutna sem ætla að taka inn og hérna, og ég kom að þetta ljósmyndir já. Ég fer heim og ber þetta svona til pappa mm-hmm. er, pappi, það er einna strákar sem ætla að hún að búð hún er á hverfiskötu hvernig líst þér á þetta? Og það bara, þú veist, gleymt bara, þú veist, frá hann svona tók eitthvað svona snorri, spurð þú þig að því, finnst þér líklegt að þessir menn verða að reka þessa verslun eftir, þú veist, x ár eða eitthvað þú veist, það var svona, það svo fyndið að hugsa til þess í dag að, þú veist, allt svona sem stóð á móti ykkur, einhvern veginn bara svona eins og bara föt sníkarar á Íslandi, skilur, í snjónum hvítir strefarskor í snjónum staðsetningi, þið voru ekki í kringlunni, þið voru ekki í smáralind þið voru ekki á laugaveginum það bara svona var allt einhvern veginn á móti mm-hmm. og hvernig þetta síðan endar eða þú veist, eða hvað þetta stendur í dag þetta bara svona, þetta orðið svo allt annað en ég hefði getað giskað á, en það vissi ég náttúrulega ég ætla að taka það fram, ég var og ekkert inn í þessum bransa en Nei. Maður bara svona leita á þetta, eins og pappi leita á þetta bara tískufata verslun á hverju skutu bara safe bet en nei Já, já, ákveðlega og þá voru margir sem að höfðu þessa skoðun og hérna sömur sem að mér þess að höfðu þess að tjá þessa skoðun við mig og Jón og hérna við svona bara slóum það af okkur og höfðum bara bullandi trú á þessu og ég segi sjálfur á við höfðum ógeðslega mikla trú á þessu og í raun og verið það sem okkur fannst Við vorum bara að horfa á staðnaðan bransa. Já. Bara stagnation í gangi. Það já, bara... maður átti þessi svolítið á því núna, sko. Já, núna, já. Við vorum bara að horfa á bransa, bara þessi bransi staðnaður. Og svo gerum við það sama setna með öðrum félum okkar þegar við sjáum bara pizzabransan á Íslandi staðnaður og opnum flati. Skilu hvað við? Við komum inn í tvo staðnaða bransa og gerum bara eitthvað nýtt og fest sem er óslega spennandi og fólk bara kann að meta nýtt og fest og nýja nálganir og svona aukna flóru sko þannig að hérna ég er allt bara ótrúlega stoltur að þessar vegferð sem húra reykja eitthvað veri, búðin er ekki hann fjarrar og gömul eins og segir og þegar þú kemur hann inn þá náttúrulega voru við bara búin að heyra góða hlutri af þér frá Baldri Kristjáns sem þú varst búin að vera að vinna með hann sagði bara að þetta er illa graðgæði hann er bara ógislega góður taka myndir og bara fullur að eldmóð og bara til í þetta og við Við höfum raun og nálgast mikið ungu fólki og up and coming hæfileikar ykkur fólki sem kannski hefur fengið einhver tækifæri en svona, þú veist, að vinna með hún reykjað ykkur alveg stór tækifæri þú veist, þó þú hafið náttúrulega alls ekki átt að því á þeim tíma, þetta var hún reykjað ekki neitt. Ég var bara að taka sjens. Þú veist bara að taka sjens. Þú gerði með okkur alveg geðveika ljósmyndir og gerði flotta mynd sem að hangir en það í verslunni og Og bara við vorum að kafa djúft í hlutina. Bara af hverju erum að gera þetta og við erum að hérna fagna borginni og íbúum hennar og erum að bjóða upp á þessa þjónustu fyrir kallmenn til þess að hámarka líf sitt og eignast betri föt og líða betur með sig og allt þetta. Og ég man alveg við útskýrum þessar pælingar mikið fyrir þér. Já, þið voru alveg með mjög dítelar myndir af öllum vörum og pælingar og svona. Ég held ég að nú örgulega líka fengið að sjá Já, margt sem voru bara brand image og pælingar og svona eitt sem langar líka að ræða er hérna að þið leggjið strax upp með að auglýsa bara samfélagsmiðl Já, algjörlega Hver er sú pælingar? Erfitt að svona lítið baka og hugsa nákvæmlega hvað var af hverju en hérna bara samfélagsmiðl á þessum tíma voru alveg einhvern veginn að springa út ég veit ég hvað var, kannski hafði maður bara hver tilfinningu Facebook var náttúrulega hjúts á þessum tíma sko, 2014 og er náttúrulega monster enn þann dag það er bara móðurskip það er bara móðurskipi skilur þú ert bara að það er einhverju íventar og þú ert með hérna, ammælinna inni og þú ert að fá invitation í einhverja skýrtni á frænguðinni og þú veist þú þarft að vera á Facebook basically þú kemst upp með að sleppa en þú svona, það er betra að vera á því en svo er Instagram bara búið að taka yfir og Instagram er miklu meira töff miðl bara, þú veist, ógislega cool hlutir að gerast þar
og við tökum þess ákvörðum bara frá upphæði, bara við ætlum ekki að auglýsa á hefðbundum miðlum. Við reyndar ég verið að segja það, við keiptum ykkur nokkra auglýsingar, bara svona til þess að eitthvað að establish okkur, við vorum með í fréttablaðinu, ykkur nokkrar birtingar sko, mm-hmm. bara svona til þess að fólk myndi bara ekki hugsa hvað auðmingjar er þetta hver skoðu, veist. Fyrir að myndi hugsa, þetta er eitthvað alveg brand, þeir eru með heilsuðin í blaðinu og það var hérna bara 2014, bara fyrir áramót, fyrstu mánuðin svo opnum, þá var bara svona, keiptu við eitthvað smá auðlýsingar. Mm-hmm. En þessi plani var alltaf að einblýna á samfélagsmeila og það hefur raun og veru bara explótað í höndunum á okkur fyrst mér. Ég meina, hún er ekki Facebook er í 24.000 followers, Instagram okkar í 20.400. Ég held sér ekki marga verslana í Íslandi sem er með yfir 20.000 eða ná eitthvað nála því og þetta er organic bara followers, þetta er fólk sem virkilega vill sjá hvað það að gera. Manstu hvernig það var fyrst, þú varst sko þið voru svona svolítið að leggja upp með að posta einni mynd á dag. Ég var mjög leitt því. Og það var eða svolítið svona verða ekki svolítið mikið. Já, fólk var leið á okkur og við bara erum alltaf að íta okkur í andlita á fólki að posta á hverjum degi og... en við einhvern veginn heldum við það. Já. Og í dag eins og núna er að posta kannski lámar þrem á dag. Já. En að samanskapi segi það er komið svo mikið hraði í dag að ég legg mjög rík áherslu á það við mitt samstarfsfólk og þá sem er í markastdeildinu og annað að kontenti og efni sem við látum frá okkur þarf að vera gæði. Það er bara að við leggjum upp með það. Það nennir enginn að sjá einhverja drast myndir skilur hvað við, bara af einhverjum löppum og bara lélega myndir. Við leggjum áherslu á gæði í öllu okkar myndefni og það er það sem ég held að skila sér. Fólk sér vinnuna og hæfileikana sem eru í þessu myndefni sem við erum að gefa frá okkur sko. Við vorum einhvern tímann að kasta svo milli okkar hérna áður en búðin opnaði, þú varst að fara á tískuviku væntanlega í ágúst, bara áður en að erum ekki alltaf í ágúst? Jú, tískuviku er köpun í ágúst og í Berlín var alltaf í júli. Já, þegar var annarkvort verið að fara á hérna Berlín eða köpun rétt áður en búðin opnar og þá varst þeim mitt svona eitthvað, heyrðu, hvað heldur við hérna veist, ef það eru að taka mér á myndi til þess að posta á Instagram eða veist, þá var svona þá vissir ekki alveg hvert þetta var að fara og ég held að þetta hafi verið svolítið, er ekki svolítið rétt hjá mér, þetta er bara búið að þróast bara svona as you go, sko. Já, vistu, þið voru bara að posta vistu, ég held að ef þú myndir skoða alveg fyrstu myndirnar þá hefur auðvitað margur tugsa hvað var í gangi þarna. Já, auðvitað, bara sama eins og með tísku og annars ég var að tala um aðan. En þetta þótt flott, eða þú veist, mér fannst þetta flott og okkur og við fengum mikið rósum fyrir Instagramið okkur og Facebookið bara frá day one. En það sem við líka lögum upp með var að svona ákveði gegnsæði í þessu. Við vildum upplýsa viðskiptavinni mikið við gátum og vopna viðskiptavinni sjálfstrausti. Við höfum aldrei hikað að setja inn verð af neinu eða hvað stærðir eru til. Við reynum alltaf að láta mikið upplýsa hvað við getum fylgja með vörun sem við erum að auglýsa. Var það eitthvað svona tabú annars staðar? Mér finnst það já. Þú sérðu eitthvað Facebook album hjá okkurum búðum, það setja myndir af vörum, það setja aldrei verði með. Alltaf fyrsta komandi, verð, spurðum ekki, verð, hvað kostar þessi? Það eru að svara fólki og það bara eintómt tímafrækt og vesen. En við höfum alltaf lagt upp með þetta að setja verðið, þá getur fólk bara komið inn og þá veita hvað hlutinni kosta og hvað er að koma sér út í. Það er mjög óþægilegt að koma inn í verslun og já, það eru flott skýrta maður. Já, það eru 14 og 9, nei. Það eru búin að vopna viðskiptavinn á hverjum sjálfstrausti að hann hérna. Já, meinar. Þannig er rauninni smá gegnsæið að... Við erum bara að reyna að koma eins mikið upplýsingu frá okkur til viðskiptavinni eins og við getum og við reynum að segja frá vörumerkjum sem við erum með. Við erum alltaf eins og núna í dag erum með 33 vörumerki sem er algjör bilun sko. Ótrúlega margir. Það er fárulega mikið. Ég meina búðunar okkar 110 og 120 fermetrar. Við erum að selja 33 vörumerki og við reynum að segja fólki frá vörumerkjum okkar og kynna þau og hvaðan við koma og hvenær þau eru stopnuð og af hverjum og í hvað tilgangi er að gera föt og annað sko. Ég man eftir einu degi þar sem ég kom í lokdags og það var einhver blindbylur úti og skamdi og með því og þá sáttu þú og Jón, þið voru náttúrulega svo mikið í búðinni hérna í byrjun, voru náttúrulega bara alltaf við það ekki? Við vorum bara alltaf tveir, við reyðum okkar fyrsta starfsmann í desember 2014. Það var Ólafur Alexander sem er núna í dag markastjóri fyrirtækisins. Þið sátuðu þarna bara í sófanum. Já. Fyrir fram að spegluna og það var enginn búin að koma þennan daginn. Já. Var enginn svona einhver stress moment í þessum rekstrindi byrjun eða? Jó, þetta
eins og segja, 26 og 28 ára búin að leggja alltaf veði og pappi náttúrulega sem má ekki gleymast í jöfninni sem að smíðar búðina bara fyrir okkur og með okkur, við hönnum búðina sjálfir og gerum allt á fullum krafti og svo kemur bara opna partí og salan bara framar vonum þú veist, í opna partíinu, við bara, hvað er gangi og þvíl spennufall, daginn eftir opnum, það kom heldig engin fyrsta klukkutíma og það lættist alveg ammanni bara svona, fuck, þetta er shit maður, erum búin að fucking skýta á okkur núna sko. En svo kom bara fullt af fólki og salan var bara ógeðslega flott og við lentum allir í því að lentum í, við bara að það gerðist að eftir jólin 2014, sérst janúar 2015 þegar það er vanlega útsölu í janúar það áttum við enga vörur það var bara allt búið, búið var bara tóm og þetta var svona rosalega jákvætt vandamál að glíma við en aftur á móti var fólk að koma inn og það var ekki til það var bara tóma slár og við upplýðum þetta rosalega 2015 og svo 2016, það var rosalega mikill vöxtur og sem að er bara með challenging og svo bætast í starfsfólk og 2016 bætast í dömubúðin sem að bæða vegi var alltaf plani líka eins og þú veist og við höfum talað um áður og það var á svona þryggjara plani að opna dömuverslun líka en svo bara var svo gríðalegur áhuga á stelpum, stelpur kom inn til okkar og það var kaupa að vara sníkera í stær 40 þó að notuðu 38 að það bara þessi skór fengust ekkit fyrir stelpur bara geðveg típa frá að segja næka eða vansæða að púmaða einhverjum sem það er bara höfðu ekki komist með fingurnar í ennþá. Voru þið þó ekki líka svona að finna smá lyktina í fyrsta skipti af þessum hæpíst kultúr? Jú, umtalaða. Jú, þá voru við svona að finna aðeins finningin að því, sko, og fólk var einmitt bara að koma inn og bara svona með Instagrami sitt og bara, þetta er þessa skó hér. Svo, nei, þið miður, sko, þetta er eitthvað exklusiv fyrir einhverjar betri búðir og vinsælli búðir og eitthvað. En svo unnum okkur í að komast á þau level, sko, og hefur gengið vel. Þannig að hérna, já, kvennabúðin. Já, það var sem þetta, það var önnur búð í kortónum, eða ekki? Á milli kalla og kvennabúðunar. Þið voru eitthvað að meta að fara með skóbúðu, eða ekki? Jú, hárrétt. Jú, það var svo góð sala í þessu með stríðaskona. Það var svo mikil, hérna, nýjung eitthvað og fólk var svo spennt. Að við vorum að gæla að taka út úr búðinni og opnum bara sér sníkerbúð þá er þess að þetta ekki skór seldir í húra Reykjavík jú, kannski einhverir en þetta var bara, og er ennþanda þetta plássfrekt, við erum kannski að bjóða upp á 100 típar á skóm og baku hverjar er að meðalltalið 18 pör af hverjum sem gerum alltaf bara 800 pör af skóm sem þú voru að geimix þar sko. Og vera stanslust að selja og fá nýtt þannig að hérna við vorum pæli að opna sníkibúð, það er alveg rétt, ég var búin að gleyma því þið voru sko samkvæmt allan þínum orðum þá voru þið mjög nálætti já, ég er bara búin að stengt gleyma þessu ég er ekki að grínast ég var ekki veist hvort þú vildi tala þetta nei, ég var þegar að byrja að tala það var ég svona, hvað aðra búðin að tala klikkaður en þið fóru frekar í kvennabúðinu já, að meika meira sens og við vildum hafa hana sem næst hinni búðinni og fannst það meika sens að búðina væru aðskildar, herra og dömu ég veit ekki alveg af hverju það var eitthvað með að strákar ættu sitt space og stelpur sitt og ef þú væri einn strákur og stelpur fjóra saman í mótorklefa hliðan og flitsa, það var eitthvað svona við vildum bara strákarnir eða sitt space og stelpunar sitt og við vildum samt að vera eins nálakrannar en við getum verið bara að senda fólk á milli og hún er á hverju skutu 78 en þetta er svona 250 metra lab þú veist, ef hún labba rösklega inn á því tveimindum og, hérna, og hefur gengið bara rosalega vel og hérna við náttúrulega bara höfum verið svo lánsamir að vinna með frábæra fólki og hjá Húra Reykjavík hefur engin hætt störfum í raun og veru menn eins og Andrea Röp sem var verslunarstjóri í hérna dömbúðinni bara snillingur, elskana út af lífinu gerði frábært starf frá okkur að hún flytur erlendis að því hún kynist Ástinni sem er hérna Ann Arnór sem náttúrulega spila fótbolta erlendis og svo gerist það nú nýlega að hún Guðbjörg elsku gullið okkar sem er bara æðisleg að hún flytur erlendis með manni sem er að spila fótbolta Holbert þannig að hérna og hvorað er að held ég að hafi ja, Guðbjörg reynda kemur að vinna ennþá stundum en hvorað er að held ég að hafi vilja hætta í raun og veru þannig að við erum með sama kjarnar starfsfólki í gegnum öll árin og rosalega þjætt liðseld og sérstaklega eins og dömubúðin ég og Jón vinnum aldrei þar þá ég reyna að fara þangað daglega og kíkja á stelpurnar og svoleiðis og við höldum fundi og förum við málin
þá eiga það er alveg rosalega stórt tróskilið fyrir að bara reka búðina eru náður sjálfstætt. Sko, eitt með svona starfsmannamál, út að þú veist, þú ert ekkert mentaður í, það er engin mannöðstjóri þarna eða eitthvað, eitthvað svoleiðis dæmi. Nei. Ég veit ekki alveg hvað þetta heitir sjálfur, en hérna, þetta eru bara þið, fyrst framanaf, og þið ráðið inn Óla. Já. Var það ekki svolítið erfið ákvörðun að fá einhvern einn í viðbót sem að þurft að sjá búðina með ykkur og þið þurftu að færa ábyrðina yfir á hann og bara auka útgjöld og þess að þar? Jú, algjörlega, það var alveg frekar skeri, sko. Og núna eru þau komin í hvað, 12 starfsmenn? Já, örgla meira, sko. Ég heldur sem alveg örgla, ég ætla að kíkja á þetta fyrir viðtalið. ég vissi að það gæti hvað, heldur sem 14, sko. En hvernig er bara svona fyrir einhvern sem að er ekki dísu, gúst, hvernig er að ráðin einhvern til þess að vinna vinnu út að það svona kannski gleymist að fyrir hvert starfsmann sem þú ert að tala við í einhverju búð, þú veist, það er einhverju að bakjónum sem að treystur honum fyrir þessu og er að borga honum fyrir þetta og þú veist, og það er að leggja út pening fyrir þetta og bara svolítið fjárfesta í starfsmannum. Algjörlega. Þú veist, er þetta bara basic eða er þetta alltaf eitthvað risk eða hvernig er þetta? Já, ég meina alltaf eitthvað risk en eins og ég segi, við höfum verið lánsamir, ég og Jón, og hvað varða starfsfólk og við höfum í raun og veru valið starfsfólk í okkar að kostgefni. Það eru örugglega innan við helmingur starfsmann úr Reykjavík sem í raun og veru sótti starfi úr Reykjavík. Þetta er fólk sem við nálgumst og fengum til liðs við okkur, bara í raun og veru headhöndum ákveð fólk og ákveðnar manngerði sem okkur leist vel á. Og jú, ég meina eins og með Óla í byrjun, þú veist, 2014 er bara okkar búð, þetta er bara búðin hann Sindra og búðin hans Jóns og við erum bara hann alltaf. Svo kemur Óli þarna og maður getur fara eitthvað hans í burtu og ég treysti gæðanum ekki neitt til að byrja með þú veist, maður hafa með þessi tönnel hann í eyrunum og búin að vinna í Nóland og þú veist ég treysti hann ekki Jacksi til að byrja með ég bara verður allhreinskilin með það sko. Ég skil það. Já, en það, meðal annars þú gafst hann að góð meðmæli þannig að hérna og Óli bara vandaðast einstaklega sem ég veit þó hann sé ekki svo óþólandi oft eins og þú veist hann er alveg svakalegur sko hann alltaf kann ekki að skamma sín en það er svona alltaf einn af hans stærstu kostum sko hann getur hringt í hvert sem er bara herðu, við erum fara að gera myndtöku bara er þetta Birgitta Haugdal, hæ, herðu, Óli hérna, hún er ekki ekki við erum fara að gera myndtöku, ertu til í þetta hann getur bara gert það það er fullt af fólki sem er bara eitthvað meikar ekki svona ringja í tannlækni svona panta tíma sko að það verður svo stressað sko akkur er ekki að gera þetta í appi meikir ekki það er aldrei rétt já, bara hár rétt sko það er allir andri kvíðinir ég meina við erum að ringi fólk út að það var dregið út í Ísirafól að svara enginn í síma lengur þegar þekkir ekki númerið það bara svara enginn í síma sem lengur hver gæti verið að ringja þetta er svo stressandi þetta er bara ángrins þetta er svona já, ég fatta nákvæmlega hvaða pælingi þetta er sko. En talandi það, Easy er það ekki svona eitt að sko, þá fæst mér húrra að fá svona sína level up já, mér veist sko, level up, kannski ég veit ekki hvort að þú ert að hugsa um það internally en þú veist, þarna var vísir.ri að spyrja að skrifa húrra reykjavík, fattar við? Já, nákvæmlega allt í enn var komin röð fyrir utan já. Allt í enn voru foreldrar að pyrra sig á því að batni sitt alltaf að vaka alltaf nóttin út að alltaf já, störf fyrir utan einhverja búð ég sem menn alltaf sökka, skilur við og ekkit endilega eitthvað sem við viljum en það bara, svona er þessi kultúri kringum þess að sníkira fólk býður í að byrja viku ykkur staðar í Asíu eða Bandaríkjunum eftir einhvern skóm við erum bara hefnir þetta sé bara ein nótt sko. Þannig að hérna en Yeezy, það virkilega var level up fyrir okkur ekki spurning og við löðum harta því að fá þess að skó og þurftum að vinna fyrir því og fengum til þess manneska utan frá Adidas í heimsókn, bara shadow heimsókn sem kom bara tók út búðin okkar og við vissum aldrei hver að var sem hefði komið skilur hvað við og það var alveg ferli og hafðist og eins og segir, þannig að allt í hennu vísi byrja að fjallum okkur og við fann að fá bara virkilega athygli og fólk var að fara að vita hvað hóra reykja eitthvað var já, þér hann að búðin hann með skóna hann að röðin hann að fólk var líka mjög tilbúið til að hlæja þessu já, já, en þann dag er bara ótrúlega mikið að heiturum og bara, ég leiði mér að segja bara fáfráða fólki sem veit bara ekkert þessa menningu, að þetta er bara menning og kultúr og annað sko og áhugamál fólki langar að eiga hverja strega sko og safna þeim og þetta er raunar eina fáum vörum í heiminum, eins og Yeezy skór og reynda fleiri skór, svo getur bara labbað henni búð og keift þeir 25-30.000 og þeir bara tvöfaldasti verðið og leða að labba með út þú getur bara selt á dýra strax hvaða vöru getur þú gert það við? Nákvæmlega menn þetta er mjög magna fyrirbæri já, það er bara svona fólk átti erfitt með að átta sig á þessu sko já, og margir en þetta er náttúrulega í kultúrnum búið að vera alltaf, veist, þess að fólk er að fjárfesta í málverkum og þau vera dýrari og jari, en þú veist, þarna var alltaf í einu sko 14 ára krakkar að skrapa saman pening fyrir eitthvað skópar, sko. Það var bara svona auðvelt að líta niður á þetta, held ég.
já, ég skil það alveg skilur en þetta er bara eins og segja áhugamál og það er rosalega margir sem að líta niður á þetta að hugsa bara, oh, við Íslendingar við erum alveg klikkuð, við erum heimsmet í öllu, að býða í röð heila nótt eftir skóm, hvað er fólk að pæla en þú veist, þannig látt sig ekki að þetta er á miklu starra level eins og ég segja, þetta er út um allan heim þannig að þetta er ekki eitthvað við Íslendingar að vera klikkuð, þetta er bara frábær vara sem er loksins í bóðið á Íslandi og við erum bara fyrsta og eina búðin sem er nokt að vera með biðröð í eitthvað tíma fyrir eitthvað svona vöru algjörlega, við erum bara að skrifa söguna já, það er bara fakt já, já, það má alveg segja það og hvað er, hvernig er samt að vera á Íslandi og vera að fá inn svona dýra skó þú veist, þú örglega eitt að, eða dýra. Vermæta, ætlaði að segja eða sjaldgæfa, var orðið þú veist, þú sem búðareigandi og sem eina búð á landinu sem er að selja þetta þið viljið ekki að fólk sé að mæta tveimur, þremur öðrum í þessum skó þegar lappar laugavegin er þetta ekki smá vandamál eða? Jú, og ég er svona ekki bara talandi Yeezy ég líka talandi Stone Island og fleiri svona flottu já, merkin við náttúrulega þurfum að hérna, láta búðina ganga, við þurfum að make a living og selja vörur og en samt frá degi eitt höfum við alltaf mjög meðvituð og meðvitaðir það að við viljum ekki overexposa vörunar okkar, við viljum ekki panti nóg mikið af einhverju og það margóft sem við höfum tekið ákvörðum bara hér nú bara eða stopp, nú bara pöntu ekki meira af þessum karalpeysum eða þessum skóm, það komið gott við höfum ekki að metta markaðin og við höfum alveg tekið svona ákvörðanir, þú veist það sem við hefðum getað selt 100 viðbóta af einhverju en tökum ákvörðunum að sleppa og bara finna eitthvað nýtt í staðinn sko. Þannig að þetta er vissulega góð punktur af því að við erum á Íslandi við erum, og núna síðustu mánuði að það er alltaf sannast að við erum innan norður í raskati með ömulegt veður og fólk er bara að hvíti skóður ég get aldrei kemur hvíta skóður, ömulegt veður og allt þetta, þessi klysju sem við þekkjum en þetta getur alveg verið krefjandi það er bara snjóstormur í februar og við seljum tvö pör á skóm á dag skilur hvað við en, og sömurinn margfaldast svo tala sko. Þetta getur alveg mjög challenging að vera með verslun og vera einblina svona mikið á sníkira sko. En er líka ekki möst fyrir svona verslun að vera líka að selja svona, ég ætla ekki að segja þú veist þú ert að hjálpa mér aðeins með orðin hérna en þú veist, þessu Stone Island, þetta er svona þú veist, þú ert ákveðin leyfi til að selja þetta og færi farri inntök af hverju og einu af ástæðu, þú vilti það að þetta eksklusiv en síðan þarftu náttúrulega bara sem búð til þess að reka þig líka að vera með aðeins þægilegri merki sem að hver sem er getur verið í og skýra sig ekki mikið úr. Já, já, algjörlega en gaman og skoði nefna Stone Island það er allir mis vörumerki sem við erum að fá núna til okkar í fjóraskipti affinningu frá þeim og vörurnar er hafa ég vildi alltaf selst upp á örgleina viku og megnaði selst fyrstu dagana sko. Og verið raðir einmitt eftir því og þeir þau gerir þetta á svo frábarnhátt þau eru með hérna við fáum bara okkur budget þegar við erum bara að kaupa fyrir þetta og þau eru að kaupa úr öllum flokkum þannig að 20% pöntunum á bara peysur 30% pöntunum þarf að vera yfirhafnir 20% eru á bólir 10% aukalutir, þannig að við erum að kaupa allt reynsir frá þeim, þannig að þau eru að passa sig á að metta ekki markaðið nú mikið að bara eitthvað einni vöru, við myndum ekki bara mætin og kaupa bara 300 Stone Island peysur með eitthvað bestseller, þannig að hérna en já, þetta er alveg challenge og ég man lefti, ég meina ég alveg verið á BFM og bara eitthvað tveir gæðar liðið bara sömu skýrtunni auðvitað gerist þetta í öðrum löndum með öðrum borgum með eitthvað en þetta sökkar alveg sérstaklega ef þetta er eitthvað, þú veist frekar dýrskýrta og við fengum kannski bara sex stykki, actually já, já, en allt hérna hittast bara eitthvað tveir gæðar mér finnst það alveg leðilegt já, já veist, við þurrum að vera með mikið úrval en aftur á móti getum við ekki setið upp með endast á vörum og það var það sem til mér gerðist að tímbil hjá okkur eins og ég var að segja ráðan við seldum bara ótrúlega vel 2014 og 2015 og bara mörgundur prost aukning kannar milli ára 2015-16 hver verður aukningin fyrir 2017 bara verður hún aftur eitthvað mörgundur prosent hvað er panta mikið að vörum það er bara listgrein að stýra því já, förum aðeins yfir hvernig það virkar og það ég held að sé svo fá sem átti sér á þessu þið er að kaupin vörur með hvað, 6 mánuði fyrirvara já, svona 6 til 7 6 til 8 mánuði jafnvel er það allt gert á tískugum með Já, náttúrulega væri hægt að gera á öðrum tímum en tískugunir hafa hendar og svo vel og þá eru allir að hittast á ákveðnum stöðum og vörumerkin að koma alls þar á heiminum til þess að fara á þessar messur eða þessar vörusýningar í Kaupmannahöfn eða Berlín eða París eða New York eða hvað sem það er og við náttúrulega verið mest að fara til Kaupmann og Berlín og þá kannski erum að fara allir í janúar, bara lok janúar Og þá er verið að sýna okkur hauslínuna og það eru verið sem verið að fá afhent ágúst, september, oktober, cirka.
þannig að það er að koma hann bara 7 til 8 mánuð síðar og við þurfum bara að setja okkur gýrin og þetta er bara spá kaupmennska við þurfum að spá fyrir hvað verður í tísku það haust það verðum ekki búin að gera það fyrir okkur með línun sinni leggja línun þar auðvitað en þú kemur kannski bara í rými eins og Noss Project, bara ótrúlega fallegt rými við heldum þú að koma þangað með okkur mögulega ótrúlega fallegt rými bara geðveitt parkett og plöntur og bara fallegur arkitektur og svo eru bara fullt af slám og örgulega kringum 200 vörur mismandi, bara eitt hangaða hverju og við þurfum bara að gera svo vel að velja úr þessu Já, það er vesinn Er þetta mikið hark líka? Vist, er verið að semja? Og vera Já, verið að semja Það er 100% verið að semja Semjum við Já, ég meina svo bara að koma því að við erum að gera pöntun og hún að ákveð stór og þú og við náttúrulega á Íslandi viljum ekki fá verri þjónustöldunum búðir í Danmörku og Svíþjóð sem kannski fá vörun að senda frýtt í sín Við viljum ekki þurfa að borga fyrir flutningin og þurfa þar að leiðin að bjóða upp á herra verð til okkar viðskiptavina og á tímabili þegar við vorum að hérna, byrja þarna þá var íslenska króna kannski ekki enn sterkóni núna sko og við hérna gátum ekki bóðið jafn samkemis hæf verð við nágrann þjóðunar okkar á ákveðnum vörum og þá fórum við það sem í afslætti við á og það alveg hardkor samningaverðar sem þarf að eiga þá við aðlega þar innan hús og mögulega að fara beint í eigandan eða eitthvað niðurmann Eru þið með eitthvað leverage? Bara eitthvað ein búð á Íslandi? Já, við erum með leverage Já, ég verður bara að segja allan sögur Við höfum gert ótrúlega flotta hluti ég meina á tímabili og í mögulega ennþá erum við stærsti söluaðali Libertín í heiminum við erum bara svo vestun sem kaupi mest aðeim stökverslun ef við tökum við burtu department stores og svoleiðis hverju stærri keðjur það eru bara stærsta staka verslun sem kaupir aðeim en við erum alveg með leverage við skiptum þá miklu máli og sama eins og með tlumis, North Face sem að fólki var sem mjög skrítið sem við tókum inn á sinni tíma bara North Face, þetta er eitthvað útivistadótt og þá var ég búin að selja það í Street Machine og bara ógeðslega cool stuff með að svo príma að gera call-up með North Face og fullt að cool hlutum í gangi og við erum alveg mikið að player fyrir þau, ég er alveg heyrt af fólki sem hefur verið á head office-unni hjá North Face og það bara að tala húra reykjökk þar, bara já, herri, þau eru bara að gera ótrúlega hluti hann á Íslandi, hvað er í gangi hann skilur hvað þið, þetta er eins og það var að tala ytala kertistakana í galda hvað er eiginlega að gera við ytala kertistakana í Íslandi er það að borða það það var það svona mikið hæp hérna hvað, ytala, já, það grínast já, ég veit alveg að þetta var hæp hérna en var bara sérstaklega hérna ég, sérstaklega hérna, það er nú öllum heimilum sko. já, burt sér frá því já, þetta er bara samningaverðar og við höfum náð að gera rosalega vel og þar verð ég að gefa náttúrulega Jónda við viðskiptafélaga mínum og besta vini rosalega stór kredit að hann hjóla alltaf bara í þetta hann byrja bara að semja bara herri nú, bara erum að gera svona pöntun ég erum bara að fá betri bara skilmála við erum bara að hækka afslandar okkar úr 6% upp í 8% og við viljum fá frían flutning og það er bara þannig og þá koma þetta tilbaka með einhverja tillögur og eitthvað svona og við höfum gert þetta í raun og veru til þess að geta boðið samkjæmsa verð að þegar við viljum vera bara með verðin sem varan kostar að þegar við erum að selja Carhartt og við erum að selja Stone Island og við erum að selja Nike og við erum að selja Stussy og við erum að selja North Face og við erum að selja North Project hann kjöpinn á öll þessi vörumerki og þau eru bara með verð með það er bara recommended retail price þetta á bara að kosta 50 eurur og þá viljum við bara selja þetta á 6.990 eða hvað sem 50 eurur eru En svo þurfum við að flytja til Íslands og það var hérna, þegar við vorum að byrja var 10% tollur og alla vörur framleiðar utan Evrópu. Þannig að eitthvað made in China, já, bara 10% ón á það. Þetta er bara orðið dýrara þegar þeir eru á Íslandi og var eitthvað lög. Betur. En það voru allir drullu pirraðar þegar skoðu sér verðin á netin. Nákvæmlega. En það sem við höfum náð að gera og ég verð að segja að við gerum það bara listlega vel að við bjóðum bara upp á samkjensa verð. Við erum bara með, reynum að vera um verðin sem var að kostar. Og hefur bara fengið við hefum fengið rosalega mikið hrós fyrir það sko Já. Og það er bara rist og partur af okkar velgengni eða verðlagninga þegar hér áður fyrir eins og ég var að tala um bara og við erum búin að tala um það var ekkit mikið online búðum það var ekkit Instagram og sást ekkit verðin okkur um vörum ellendis þannig að búðir einn heima kosti upp með bara reikna hvað sér út vildu á þetta skilur hvað þið taka heilan gáma þessu og bara maður leggja svo þetta vel á þetta Áður, þið vildu meina að svona, þú er svolítið að koma með CV búðarinnar
í sjórúmin úti eða ekki. Þú ert að segja svona svolítið hvað þið eru að selja og þið þurfa að selja svolítið búðin ykkar til vörumerkjana. Klart mál. Maður hefði haldið að Yeezy væri sterkt þarna á þessum lista, en fólk var meira bara svona að horfa á Nors og þess að þetta sem svona virðingarverðara vörumerki í búð. Er það réttur með það? Já, svona fer eftir hvert þú ferð. Okay. Ef þú ert að hérna, dila við eitthvað svona hönnunamerki, þá þykir miklu fínna að við getum sagt við erum með Nors Projects og við erum með Woodwood og við erum með Hann Köpenhán og við erum með Stone Island í staðan fyrir að vaða í, hérna, já, við erum með Yeezy og að, svona margir eru svolítið svona disturbed af þessu hæpi að þið alltaf Yeezy skór þetta er bara massa hype product og bara eins og þú varst tala um á það, fólk skilur ekki hæpi í kringum þetta og þetta er bara eitthvað svona eitthvað klikkun og raðir og vesend sko, þannig að það fellur ekkit alltaf vel í kramið að maður er kannski að semja með eitthvað nýja byrgja sko, það er ekkit eitthvað spennti fyrir Yeezy sko, já ok og ég veit leimis þess að Norsbúðin hún selur Yeezy sko og starfsmenn þar er ekkit mjög spennti fyrir því sko, þannig að það er bara svona vesend sko, það er bara of margis að vilja á og of mikið að skila bóma og koma á en þá er bara að tala um starfsmennina á gólfinu, það er bara ekkit spennti fyrir þessar ásókn sem verður á búðina. Nei. Og tímabil í köpen, til þess vissi að því áður en allir voru konu með þetta í raffól og netinu, þá var, þetta er náttúrulega bara frekar ljótt, það var bara ungt fólk sem borgaði heimilislausu fólki fyrir að býða fyrir sér röð. Já, þetta var komið út í einhverja bilum. Nú komið út í einhverja bilum, bara einhverja tjaldstólar upp við alla búðir í einhverja dag og vikur og eins og segja, heimilislausu fólk að sitja í röð fyrir einhvern. Fyrir skópar. Við skópar sko, það er mjög sorglegt dæmi sko en það er það eins og ég segi, meira með allt koma á netið og við höfum reynt að gera það með margar af okkar útgáfum að setja því svona raffúl fyrirkomulag, það svo reynir að sækir að fá að kaupa par en ennþá þetta magna heyrðu, ég vann hann að par hvernig var að koma að sækja það og það heldur að vera að fá fría skó sko já, meinar að, já, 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 en það gera sko það að þessi 100% engin afslöður. Mm-hmm. Herru, hérna þú enda sér að náði að skipta harkalega bransa með honum Jón Davíð og þið opnið pítsastað á samt tveimur öðrum félagum ykkur. Já. Þú veist, sko, þú ert náttúrulega, þú ert mjög mikill smekksmaður. Takkjalega fyrir snurri. Og þú veist alveg sjálfur. Og já, algjörlega rós. En hérna, þú veist, þú eldar mjög lítið sjálfur og borðar á stöðum og hefur mjög mikið álit á því hvar þú borðar og hverju klæðist og bara svona með gott auga og hérna ég er mikið metna fyrir mínum lífstíl og mínum lífsgæðum 100% Já. Og ég er svona oft pælt í hver svona samnefnarinn í því að opna vel lukka fatabúð og vel lukka veitingastað gæti mögulega verið. Hvernig kemur þetta til? Svona við byrjum aðeins á flati. Já. Pítsastaður allt í einu. Já, það er þetta er náttúrulega frábær spurning sko, fólk örgulega veltir þessu fyrir sér en þannig að málum vegst að mig og Jón langaði að opna veitingastað líka. Við vorum bara tveir með þá pælingu og hérna ykkur langar margt. Já, á vissulega, minna, langar ekki öllum margt og hérna, okkur langaði að opna veitingastað og hérna, og ég get svo sem alveg sagt frá því að það var tegundastað sem okkur fannst vanda hér og það var bara alvöru mexikosku staður. Okay. Bara taco, burrito, alvöru heimagerð guacamole, bara margarita bara í könnu og bara allt að gerast flæðandi og góð stemming sko. Og sá staður er ekki eiginlega ennþá til á Íslandi þó ég held að sé að opna einn út að Granda og einn í Vesturbænum og svo náttúrulega komið á Hlemm hérna Poplana, hvað sem hann heitir. Burrito staður. Já. Einmitt. Þannig að hérna, það er svona búin að vera smá uppgangur í Mexíkó hérna mat á Íslandi þó að fullna sigri sé ekki náð að mínu mati. En hérna og okkur langar áfna veitingastað þannig að það er nóg að gera okkur húra. Já. Og svo eru vinir okkar, Haukum og Gesson og Brynja Guðunson, gæðablóð báðu tveir og úr lauganessinu og búin að vera með okkur í fótbolta og betri vinir Jónsirunur heldur mínir að því ég er aðeins eldri og þeir eru alltaf að tala um þess að pítsur, þeir eru alltaf að tala um Neapolitan pítsur, bara eitthvað ný tegunda pítsum á Íslandi sem er ekki til hérna, bara upprunlega napólska tegundina pítsu. Það var bara algjör snillt að baka þess bara einni mínútu og það var alls konar útgáðarastöðum þar sem að fólk fengi að velja áleiki sjálft og svo færi það bara gegnum einhvern einn opn og það var bara svo söpfi og svo er það konar endan á rauðin og farið bara að heita pítsu. Að það pítsur í Íslandi er bara að ringja og panta og það tekur hálftíma og það veist, það er svona vesinn og getur ekki að fara í hádeginu og það þeir voru með þessa hugmynd.
og var alltaf að tala um þetta og við minnir að Jón hafði sagt við á eitthvað á þessa leið strákar að þið er ekki búin að gera þetta haldar og stelja þessar hugmyndað ykkur og svo gerist það að þeir koma máli við mig og Jón og spurði ef við ekki bara gera þetta allt saman við gerum bara besta pítsast af Íslandi með þessum Neapolitan pítsum og ég raunum að þessu segi þá er Neapolitan pítsa bara upprunalega pítsan, svona var pítsan fundin upp í Napoli, 1789 ef ég mann rétt og bara hún er svo einföld í grunninn, þetta er bara fjögur hráfn í botninum, þetta er bara kveiti salt, vatn og náttúrulega ger þetta eru súrdegspítsur og hún fer í 500 gráða heitan opn frá Napoli sem að baka pítsuna einni mínútu og við erum með ítalska vana bakara sem hafa verið að baka pítsur í allt frá 10 ár upp í 40 ár sem starfa hjá okkur og við förum bara að leggja þvílinga metna í þetta og svo virðist vera eins og við varum að tala um á hann og þarna hittu bara bransa sem var smá staðnar svipað eins og mér finnst hafa gerst alveg frábælega vel með bröðakó bara þegar þú hugsaðar bakari fyrir 3-4 árum bara eitthvað, já, eitthvað sérbaka vínabrauð og okkur snúðu með glasur og þryggjakotna brauð og eitthvað, svo kemur bara brauð og kó með eitthvað allt öðru sig, bara íslensk smjöri svo okkur geði ekki kannasnúr og fær brauði heitt og tilbaka á staðnum og já. Þetta er ferskara og þetta er meira organik og þetta er heimnæmara er punktur, sko. Og þetta er bara meira kúl og þú veist og gæi hana Gústi skilur sem að við erum þetta ekki bara ekkertlega með síku hana að baka eitthvað brauð á vísi.is og að bara allir í flúrum og hvað er í gangi með hana gæja skilur. Já. En ég var náttúrulega að ræða þetta hérna við fólaldur minnum daginn, þeir sko, þau voru að kvartið í bara, herri, ég fór hérna í bröðakó og það var svona yfir brönsinum sko, sem að náttúrulega allir Íslendinga gera og þau voru að kvartið við verðinu á kanilsnúðunum. Já. Og þarna var þetta í svona þriðja sinn sem þau nefnaði þetta eftir að hafa keift snúðin. En þú veist, bara pointið er að þú veist, þið langar ekki í glasursnúðuna í bakaramistarum eða hvað sem það heitir. Þetta er bara svona glænýtt, þau bjóðu upp á þetta, það kostar svona mikið. Take it or leave it. Já, já. Og þetta er bara þess virði. Finnst mér, þú veist, mér finnst 500 kall fyrir snúð. Ég veit það ekki, en mér finnst það bara alveg bara fair, eða fyrir þennan snúð, sko. Já, mér finnst þetta geggjað. Já, ég meina, inn í end, þá snýst það bara produktið og það er það sem við lögum gríðalega og slá með Flatey, að bjóða bara upp á geggja produkt sem er bara ótrúlega góð pizza. Tómandandi flutturinn frá Ítalíu, bara notaði fersku mozzarella, það er við masterum þessa deigerð, hráfnin einföld sem eru sett topping í nóna pítsuna og útkoman er þessi unaslega pítsa ángrís, ég fæ alltaf vatn í munnin því ég hugsa um Flatey. Það er bara þess að pítsa er svo góðar, ég fæ ekki nóg að þeim og það er svo léttar í maga, heilnæmar, góðar, ég ætla ekki að hljóma þess að selja pítsuna þeimna. Nei, ég hefði þetta svona 20.000 maður. Já. Þetta er geggjað. Þetta er geggjað pítsur og bara væpið á staðunum, þetta er svo áreinslu laust, þó ég segi sjálf frá og bara nice vibe. Þú bara mætir hann að fær pítsu og eitt bjór eða kristall eða pepsi eða hvað sem hún vilt og það er allir glaðir. Þetta er bara góð pítsa og drikkur og félagskapur og svona og fyrir ekkert endla alltaf mikið pening. Veist, þó ég segi sjálfur frá aftur, hún var að tala um verða á kannisnúðum og eitthvað. Pítsunar eru frá 800 kalli og upp í 2006 veist, og hún er alveg frekar stór og vegleg. Þannig að fara saman einhver vinur út að borða, þá er þetta allavega ekki eins og fara á snaps eða grillmarkaðina sem þú ert að fara hendi í lámark 6-7 kallamann. Þetta er bara búlu verð. Já, algjörlega. Nú er vinsalasti pítsastæðurinn á Íslandi eflaust Dominus, hefði ekki? Jú. Þið eru að fara, náttúrulega, veist, þið eru náttúrulega ekki, ég myndi ekki segja að það sé sama koncept þó svo þessi að bjóða upp á pítsur. Það er langt í frá. Algjörlega, þeir eru með sitt inn stað og er þetta settist niður og þjónandi borðs og nákvæmlega. Þess að það er. En svona aftur eins og með húra, þá eru það að fara í svolítið svona óhefbundið dæmi. Þú veist, þið ákveða að opna veitingastað á þetta að granda. Nákvæmlega. Var, veist, og það geta eitthvað að vera að leggja það fyrir sig eða? Nei, við hérna frá day one vorum við svakalega spennti fyrir grandanum og okay. Við vissum það að Texas borgarar voru ekkert að ganga sérstlega vel. Sem kannski gaf auðvitað leið og margir, já, hann rest in peace og margir náttúrulega bara famaður, þekki hann nokkuð vel. Já, það nágrann okkar hann ennþá með fiskistæðan við hreðan á. Þetta voru bara að segja eitthvað, sko. Nei, Maggi er náttúrulega famaður en hann er mjög mislindur, maður veit ekki alveg á hvað Magga maður lendir þegar maður hittir hann, sko. En bara allt gott að blessa með það, tómaður. Og hérna já, við vildum vera á grandanum frá day one og þá er ekkert að ljúga því en þetta virtist ekki vera möguleiki. Við nálguðumst húseiganda með þetta og þetta ætlaði ekki að verða. Þannig að við vorum næstu búin að opna Flatey í hérna, við hliðan á Ísbú Vesturbæðar
í hérna þar sem að fiski búðin kom með hana fiskisjoppana hvað sem hann heitir. Já, okay. Já, hérna og þar átti flatið að opna, við vorum að fara að skrifa undir leigusamning þegar við ákveðum að gera eina síðustu tilraun við Texasborgara og það gekk eftir og hérna fengu það húsna aðfend 1. maí 2017 á síðasta ári þannig að náum að opna staðin í hérna ekki finnir óktóber að vissu, húsnaði var í frekar slæmu standi sko, eftir hann Magnús en já, en alrétt hjá þér smá óhefbundið, en þarna aftur er á komin í bransa sem að okkamati var staðnaður besta pítsan á Íslandi var almenningsmati og flestamati Dominos, sem er það hvergi eil í öðrum löndum sko Dominos búin að gera eitthvað töfraðna og bara búið að gera geðvegt produkt og bara búin að mastera þetta home delivery system og appið og heimasíðan og allan pakkan og pítsunar eru bara ekki góðar bara mjög fína pítsur alltaf eins og við segja, við erum bara að tala um fyrir mér svart og hvítt Dominos pítsu eða flati pítsu, þetta er ekki að sama Nei, og líka bara, Dominos er að ganga út að svolítið svona tilbúðssystem sko, já, já, bara take away og meðan svona. Þið, já, meðan þið mitt eru bara ekki með vöru sem að hentar take away. Nei, nákvæmlega, því hún bakar svo rætt og engu fersk hráfni sko. En við erum hérna, eins og þú segir sit down veitingastaður en aftur á móti erum við líka með þá svona einhver leiti nýjung fyrir það að við tökum ekki borðapantanir og fólk var svona smá pirrað á þessi byrjun en ég meina við erum í price range-inu sem búllan, hamburgerabúllan er í og bara XO eða Safran eða eitthvað, við erum í því price range-i en við erum samt með upplifuna svo farið mögulega af ekki kannski segja snaps, en einhverjum svona sambalun stöðum þannig þú ert næst út að borða samt fyrir þetta verð og með geðið product sem allir elska sem er bara pizza hver elskar ekki pizza eða spyrð fólk upp á smaturinn fólk yfirleitt segir pizza en það kannski reynir að vera eitthvað aðeins gáðara og segir eitthvað annað þú veist, eitthvað svona rúpunar á jólin skil hvað við, en það hugsa allir pizza sko, það er eitt þegar að maður sittir náttúrulega fram að þú ert að lýsa þessu ég er að svona fá veist, þú ert mjög hrífandi með þetta og það þú ert einhver mesti visionary sem ég veit og bara svona alveg frá því kynntist þið fyrst bara eins og þau ert að tala það sem þið langar að gera og það er svo margt sem fólk veit ekki hvað er í gangi í haustnum á einhver félagunum og hvað hérna drauma þið hafið en þú veist ég hef svona verið með þér í þessu þegar voru að lýsa sko hvernig kvennabúðin á að vera og muni hann hana svona og gera þetta svona og síðan allt í einu komin einhver veitingastaður og þetta var bara bestu pítsur á Íslandi og bara taka eitthvað svona þú sérði þetta rosalega mikið fyrir þér í haustnum eða ekki? Jú, það er enda alveg hárétt hjá þér sko og því leitunum til erum við Jónsson þetta ólíkir sko, ég er oft búin að sjá eitthvað fyrir mér og ég er að lýsa því fyrir hann og hann sérði það ekki alveg sama og ég sé einhvern veginn og ég þarf einhvern veginn að fara að teikna þetta fyrir hann að googla eitthvað mynd og sýna hann með eitthvað þetta, ég er að tala um eitthvað svona skilur en samt að öðru sér en það er þetta, ég er mjög svona sjónrænt ímyndunaraflega svona ég hugsa mjög sjónrænt og bara sé hluti fyrir mér sko eins fyndu það er, þá hefur einn maður staðið svolítið að baki þess að þetta verða alltaf veruleika og það er pappi já, algjörlega, koma aðeins inn á það hann, það má nú alveg gefa honum aðeins fleiri orð klálega sko, miklu fleiri gæði náttúrulega bara algjörmeistari þú náttúrulega þekkir hann og hérna, gaurinn þetta er bara vel, hann er bara tilbúin hann er svo góðhjartaður hann er tilbúin að hjálpa öllum allir í fjölskyldunni, starri fjölskyldunni vinir, fyrir vinnu fyrir þess að allar hringi hann heyrðu, Jens, getur þú komið að hjálpa mér aðeins með hérna innréttingu á baðherbyggið og hann bara, ekki mál heyrðu, kemur næstu viku og hann bara er að græja hluti alltaf gæðin tekur sér náttúrulega aldrei frí kvöldin fyrir hún til bílskur að dundi ykkur dóti eða græja eitthvað fyrir okkur í húra og eins og hluti sem fólk veit ekki eins og í húra, við erum ekki með sorpirðu á bakvið í búðanum okkar pappi kemur tvisari viku og tekur allt rusl og pappa og fer með að sorpu veist, pappi minn er bara að græja hinn á þessa hluti fyrir okkur og hann smíðaði náttúrulega báðar húra reykj í samstæðu náttúrulega með öðrum og pappas haugmá sem er rafvirki og fleiri góðu fólki og við njótum þeirra forréttinda að eiga mikið af góðu fólki kringum okkur sem vill hjálpa. Hann er hérna, en pappi, ég raunar á engin orð yfir hann sko, hann er ótrúlegur sko. Það er einhvern veginn, alltaf þegar svona framkvæmda stormur í gangi þá er hann mættur og ég man til dæmis þegar að hérna kvennabúðin var að opna sko harkalega eftir deadline eða þú veist, framkvæmdir voru mjög
þú veist, þegar þetta sjá búðina já, fyrir opnanda, þá var hann þetta bara með blóðna sig já, inn í búðinni á... vissi ekki hvort þú var að fara að segja þetta en ég man svo vel eftir að pappi var í stresskasti með blóðna sig inn í búðinni, hann var svo stressað að byrja að blæðu nefna honum og hann vissi ekki hvað var gangi en máli, þetta sem ég og Jón gerum sko, með báða búðinar við ákvaðum bara einhvern dag bara já, herrið, það er bara 18. ágúst og þessi búð verður opnið þá og það er partí og við erum bara að bjóða 500 manns skilur hvað þið fólk er búið að melda sig inn og búðin er ekki klár og þessi búð verður bara að klár þannig að síðust þetta tvo sólrengar náttúrulega gerðist allt og þannig gerist þetta og það er náttúrulega þessi svona íslenska leiðin sem var að tala um þetta reddast mentality skilur þannig að bara ákveða ykkur dag og reyndum að halda okkur við hann og þá gerðist mest bara að loka metrón, sko. Með góðri hjálp frá alls konar fólki og meðal annars pappa sem að svona gerði mesta heavy liftingið sko. Þetta er svolítið áhugavert sem við tala um með að hafa bara kjarkinn til þess að segja að þetta sé að fara opna og standa við það veist, og eins og þau voru að tala um með Hauk og Binna að hérna, Jón segi að þið opnið þetta ekki eftir hálftar og stelja hugmyndin á ykkur veist, er þetta bara eitthvað sem ykkur er í blóðu borið það? Nei, ég myndur kannski Þú hefðir alveg getað að vera áfram í Street Machine já, algjörlega. Þú hefðir getað að fengið bara stöðu ekkun Algjörlega Það hefði verið mjög fínt. Þú þurftir ekki að vera þinn eigin herra, sko. Nei, ég hefði með rosa fína tekjur í Danmörku og leiði rosa vel Danmörku og þessi alveg svo ég sakna Kaupmannahafnar nánast bara allavega vikulega sem ég hugsa bara hvað ég væri til að búa þar. En það meikaði meiri sens að fara að opna sín eigin verslun og annað á Íslandi að því að hún er bara eins og lóin á manni. Maður þekkir alltaf hérna og þekkir allt hvernig virkar og hefur pappa og aðra alltaf hjálpa sér í kringu sér, sko. En hérna, það er alveg rétt, sko. Við hérna, þurftum ekki að gera þetta. En fyrir mitt leiti veit ég ekki alveg hvaðan það kemur. Þannig að ég ætla að leifa mér að segja ég kemur mjög klassískri svona vísitölu fjölskyldu. Við erum fjögur sískinni. Systir mín eldri er hérna leikskólakennari. Bróður minn er pizzabakari á Flatey. Hann ger ekki að pizzur. Hann er 2 árum yngri ég. Og svo yngsta systir mín er útskrifaður háskóla ferðmálafræði og er að starfa hjá VÁ sem flugfreyja. Mamma er sjúkraliði og pappi er smiður og hérna bara venjuleg barnæska ef við segjum svo er, það var aldrei eitthvað mann pappi var aldrei að spá henni um business en eitt svoleiðis, við vorum bara þú veist, að reyna að borga vísarekningin skilur eftir eitthvað utanlandsferð, vorum til Mallorca og það tók 1 ár að borga þáferð og það var bara svona, þú veist, kókapöss jólin og fengum að hafa stöð 2 í desember og veist, eins og margir örgla þekkja, sko, hvernig þetta var heimilisald á Íslandi, sko bara svona svolítið aðhald og veist, ekki svona þessar vellistingar sem að mér finnst við einhvern veginn búa með meira núna sko, mér finnst meira lífskeið einhvern veginn í öllu og allir meira pæli lífskeiðan sko. Var eitthvað meira basic þá en fóldrans Jóns höfðu verið með heildverslun og hann svona hafði einhverja fyrirmyndi hvað það varðar í svona business þannig að hérna en þetta er, þú spyrir hvort það sé mér í blóð borið sko, ég held ekki ég reyndar amma mín, föðu megin sem er látin, guð blessana rak leikfangaverslun og tískuveruverslun og var innkaupastjóri fyrir Hagkaup í Galanda, kaupin tískuveru og annars sko. En ég leit aldrei á það sem eitthvað fyrirmynd sko. En hvað er svona það ég veit alveg að þú ert líka mikill pælari og hérna svona velta hlutunum fyrir þér, en þú veist heldur að veist ekki hvaðan það kemur þetta drif og þú veist bara svona er bara það mikil pressa að maður það bara delivera eða, og þú veist, og næsti dagur bara gerist eitthvað neginn. Nei, ég hef aldrei fundið fyrir eitthvað pressu frá samfélaginu að gera eitt en eitt. Ég held að miklu leiti að þetta komi frá íþróttunum. Ég er alltaf að byrja að spila fótbolt þegar 5 ára og það er bara svo margt sem maður læra á því að vera íþróttum um liðseild og svona gíra sig upp fyrir ákveðna hluti og bara hvað maður getur ná langt, þú veist, með, eins og ég segi, þarna er að spila 11 okkar með 10 öðrum gaurum inn á fótboltavelli, þú veist, við getum náð ótrúlegast árangur, við náðum allir með svo ótrúlega langt á hérna Gothiaköp í Svíþjóð þegar vorum 10, 11, 12, 13 ári, ég man ekki sinni hvað hann gamlir, þú veist, sem var eitthvað svona bara undraveru árangur á þeim tíma og við varum alveg náð flottum árangur í fótbolta þannig séð og ég held að það hafi svona alltaf móta mig mikið í þessu fótboltinn? Já, klálega sko. En það er engin inn á vellinum sem er mikill vörn og þú? Já, í markinu. Já, það er þetta í sók á öllum öðrum vikstöðum lífsins. Ég er sko verða viðkjöna, ég er svona eftir að hækja valdi örgulega vilt að stöðu. Þetta er alveg, stundum er þetta alveg mjög svona lýjandi stað, þú veist, þú getur orðið hetjan eða þú gerir eitthvað alveg geðveikt og aðstæðanar skapast hannig, sko, en sérstaklega góðu liðin svo káir þá
það er kannski ekkert mikið að færa um ámann einhvern veginn og svo kemur eitthvað eitt moment og fær sem mark og það var þetta bara skúrkurinn og svolítið svona, þú veist við markmenn alltaf stöndum saman og hérna veist, við vitum hvað þetta þýr skilur Já. Þetta er svolítið svona, þú veist trómarinn, hann stýri taktunum í hljónstunni sko, Já. Er hann aftast fær kannski ekkert alltaf það hróskilir sem hann á sko Já. Það er nú líka í annarstæri fjölskyldinu fótboltamaður, frændiðin Birkimár Já, nákvæmlega. Sem var að ljúka heimsmeistaramótinu í fótbolta. Já, Birkimár ótrúlega gæði, sko. Uh-huh. Já, þetta er ótrúlega gæði. Hann fór að lærði hérna íþróttakennaran á Laugavatni, kynntist þar konu sinni og þau eru með fjögur börn og hann hlusta bara þungarokk og hérna spáir ekkit í tísku, þeir eru engan áhuga eða mér bara velja föt á sig þegar hann kemur í húra. Og, hérna, kemur þau í húra? Já, það kemur úr hann sko. Ótrúlega góð við börni sín og hérna og kona af alla fjölskyldu og svo auðmjúkur og svona segir alltaf minna en meir eitthvað neginn, gefur að lítið upp en er alltaf að gera eitthvað gott. En svo þetta með að var að vinna alltaf inn hjá saltverk, skilur, ég hef ekki hugmyndu það að var að vinna okkur saltverktæki fyrir ég sá það bara vísipunkturis. Ég bara, þetta er eitthvað publicity stunt, maður, að kjafta þær í gangi, sko, að koma heim og spila með val og fína tekjur alltaf. Vinna að saltverk, það langar hann bara að gera eitthvað og vinna hann sátt að fyrirtæki og svo hann ská sér nám núna, hann er fyrir að læra flugum fyrir að stjórnum. Já, heyrðu, ég sá það reyndar. Já, þessi gæja ruglaður, sko. Hann er líka leitblúmer, sko, eins og í fótboltanum. Hann er hérna, hann var aldrei sérstaklega góður, sko. Þú veist, þegar við vorum fórum í fótbolta, ég með vinum hans, fórum út í líðaskóla í fótbolta, alltaf gistaði honum, hann var í líðanum og var spilum val. Ég var að pakka sem gæði saman, sko. Þegar maður vingra þeir, sko, hann er alltaf 84 mótil. Já, heyrðu, hann er alveg já. Komin að þennan aldrei. Já, já. En hann á yngri bróður, Aron Elís Sævarsson, sem er hérna þvíldöflu, var að leggja upp ykkur mörguna fyrir HK og líka leit blúmer í boltanum. Hann er hérna 21 árs og er að springa út núna. Jæja. Það var gaman að hérna, við horfðum á, bæði tók einhverja, ég held að var Englandsleikurinn sem við horfðum á saman hérna, já, EM. EM, já. Fyrir tveimur árum. Og síðan nokkra leiki núna hérna á HM Já. Og mér finnst alltaf gaman að sjá það þegar að hérna, ég er alltaf er, þú veist, það þarf ekki að fara leint með það, ég er engin fótboltamaður eða fótbolta áhuga maður eða þannig séð, þú veist, bara auðvitað tekur maður þátt í þessu og hérna, smitaðast þetta alveg á þessu kringum HM minnst það geggjur kefni og en þú veist, að horfa á þetta með ykkur sem að viti allt um þetta og þeir að spotta eitthvað ó, eru geggjur sending og þú veist, og ég veit ekki hvað er flott sending, ég veit bara það geggja þegar boltinn fyrir inn í markið já, já. Og síðan þegar eitthvað svona gerist og veist, Ísland skorar og margar svona fagnar og lítur síðan yfir hópinn, þá hefur oftar en ekki hefur séð þig í tárum yfir leiknum. Já, ég meina, ég skammast mig ekkert fyrir það, sko. Nei, ég er bara, ástæði. Sko, náttúrulega eins og landslið okkar, ég er enda frekar svona hrifnæmur, ég verð að segja annars verð. Ég, þú veist, til þess, græti yfirleitt yfir lokin á Queer Eye þáttunum og, þú veist, einhverjar mighty duck svona íþróttamyndir og Coach Carter og svona moment, ég tárast yfir því, sko. En þessum íslenska landsliði, ég bara þekkir þessum mikið þessum gæðum. Bara mikið þessum gæðum hef ég spilað á móti eða jafnvel einhverjum með og Birkimár frændi minn er þarna landsleikja hæsti maðurinn í hópnum, bara einhverjum 87 leiki, skilur, gæðin sem að bara komst ekki liði hjá val þegar maður tvítur, skilur hvað þið. Og þetta er bara svona, mér finnst það svo, þetta er svo óraunverulegt einhvern veginn að við sem að ná þessum árangri og ég bara svona samglæst þessu strákum og bara öllum Íslendingum svo innilega mikið að ég, já, oftar en ekki græt og ég hef grátið yfir flest öllum eins og leikjum þegar það hefur sérstaklega gengið vel, þú veist, þegar við erum að ná jafntefli við Argentínu, þegar við erum að vinna England, ég er bara, ég er rekt við mig, sko, og ég veit að það eru fleiri svona og hérna. Nei, ég er bara svona áttæði maður út að maður svona taka þátt í ykkur Íslandsstemmingunni og svona áfram Ísland, eitthvað, getið þetta, en þú veist, þið eru búin að vera að fylgjast með þessu þegar að enginn var að mæta á landsleiki og öllum að samanmynda lið og já, já. Allt svona og ég meina á tímabili langaði mig að komast í þetta lið og veist, ég myndi alveg vilja að komast í þetta lið ég er ekki á því level, ég var að markur hjá KR sko. En hérna, þegar ég var tvítugur þá gerði ég mig alveg raunhæða vonum það að komast eitthvað með landsliði sko. Þannig hérna, að sjá alla þessi stráka ná þessum árangri og liði sem held bara fucking geggja sko. Bara sjúkt, ég eiginlega trúis ekki ennþá þessi alveg sér. Já, ég er svona eiginlega áttaði máði hvað var að gerast þegar Ísland vann England þegar ég sá þig hérna í tárum. Það var svona, já, þetta er svona. Æ, ég ætla hágrið þá. Já, þetta var góð tímar. Já. Herðu, en eitt sem langaði líka ræða við þig varandi, svona, þið eru framtaksamir bræðunir, þú og Jón. Já, takk.
Hvernig líður þið samt með að vera alltaf að endurselja vörur sem er búið að hanna? Að vera að selja vörur sem einhver annar hannaði og annar bjóð til og þegar ég veit þú hefur það mikið álita á þess að þú verir örglega til að vera að búa til þitt eigið. Já, þetta er enda frábærspurning. Í þessara viðskiptaáætlun okkar þá stóð hluta stækkunar mögulegunum voru þeir að hanna okkar eigin línu og selja undir formerkjum Húra Reykjavík eða eitthvað annað nafn. Við erum alls ekki fallin frá því og erum eiginlega bara ákveðnar nokksunni fyrr að við munum á einhvern tímpunkti verum okkar eigin vörumerki og draumurinn sá að vera að selja það út til landsteinana það væri einhver vörumerki og vörur sem varum ekki hanna til þess að selja á Hverfisgötu og einhverjum í Íslandi. Þú veist, hvar hafi ekki maður verið til íslenska gallabuxur? Það hefði ekki maður verið til einhver íslenskar hettupeysur eða veist, ég veit náttúrulega 66, Sintamani svo hann eitthvað, sérstaklega 66 hefði verið að gera virkilega góð hluti og það hefði verið svona hinn og þessi merki sem var að náða einhverjum árangur út fyrir landsteinana en við hefum ótrúlega mikið af færum hönnuðum á Íslandi. Ég er ekki hönnuður og ég myndi ekki hanna þessa línu en ég myndi leggja línurnar fyrir hönnuðina sem myndi þá starfa með okkur að þessa línu og ég sé alveg fyrir mér eftir bara 3-5 ár þessuna að við verum með einhverja fatahönnuði í vinnu og grafíska hönnuði og annað og gera bara einhverja sjúkustu fatalínu sem einhver hefur nokkuð mann búið til á Íslandi að þegar við höfum tengslin erlendis til að koma þessu inn í verslanir að fara þá einmitt þess að þú segir snúi þessu við þá bara erum við að mæta út og selja okkar dót og ég held að sé bara reist tækifæri menn af hverju erum við að selja 7 dönsk vörumerki í búðanum okkar af hverju erum við ekki með 7 íslensk vörumerki skilur hvað við, það allt svo ungt af Íslandi það allt búið að gera svo hratt hér við vorum í Torfkom þegar við búið að byggja upp allstaðar hérna hús, skilur, menna húsin sem þú sér í París eða Köpenhöfn, þetta eru 200-300 ára gömul hús, þannig erum við að horfa bara elsta húsin ykkur 1900 mögulega, sko. Þannig er alltaf erum við eftir á í ákveðnum hlutum og þess að hafa hlutni gerð svo gigantískt hratt hérna. Ég veist, segi til þess stundur söguna þessu hvað Ísland er ungt að annar afi minn bara alveg upp í sveit og bara bjóði torfkofa bara með hérna moldagolf og það var svo kalt eitthvað veturinn og faðir hans lést, það var ekki að grafa hann í jörðina að þetta sofa með honum í herbyggi látnum, heilan vetur, það var þetta að grafa hann í vorið. Já. Skilu hvað þið, og þetta er bara afi minn. Skilu hvað þið, þetta er ekki lengar síðan að svona hlutir vera ennþá, skilur. Og við vorum að fá bíla seint og whatever, skilur. Já, nei, mitt. En hérna, börsið frá því, við höfum klikkaðan áhuga því að gera sjúkalínu og þá munum við búa til eitthvað algjört dream team bara drauma teimi af kreiti fólki skapandi listrænu fólki til þess að vinna því með okkur við gerum okkur vel grein fyrir því og Jóna við erum ekki að fara að hanna þessa línu alfari sjálfur en það höfum við ekki menntum til þess og annað en hérna við munum leggja línur að hvernig hún er og hafa okkar skoðan á því og loka seg það sko þannig að það er algjörlega á teiknuborinu. En mér finnst bara tíminn þurra réttu, mér finnst við ekki ennþá búin að stabilisera Húra Reykjavík. Mér að, eins og ég segi, herrabúðin er ekki hann 4 ára, dömbúðin er ekki hann 2 ára. Þannig að mér finnst við aðeins þurra að komast á aðeins lengra með það áður við förum í hérna hitt. Og við erum ekkert að flýta okkur, mér að ég er að vera 32 ára og Jón er 30 núna, sko. Okkur liggur ekkert lífið á þó við viljum gera mikið eins og segir. Er, við viljum gera endast mikið hlutum, en það er líka nægur tími og góði hluti gerast hægt. Þó allt hingað til hefur okkur hafi gerst tildurlega hratt, sko. Hefur þetta ekki haft svolítið svona gallaði för með sér að vera á þessum ótrúlega hraða og líka ég veit alveg að þið gerir svona svolítið væntingar til sjálfsikar, sko, og hérna vil ég hafa hlutinni að helviti pott þetta. Þú veist, bara eins og einhvern tímann var sagt við þig, þú veist, hvernig var að láta að þið væri með 8 búðir? Já, já. Með þetta svolítið svona góð punktur, þú veist, getur þetta ekki stundu vera svolítið overwhelming en á sama tíma er maður að láta sér dreymum að vera að opna veist, veitingastað á sínum tíma og núna einhverja fatalínu. Ég meina auðvitað er þetta overwhelming. Ég meina ég er oft á erfið með að vakna mótnan, ég er bara útkeyrður. Ég er búin að vera að vinna í búðanum og fara að kíkja flati og svo er ég að fara á æfingu og svo er ég að kíkja aftur niður í vinnu og klára okkar pantanir og þess að ég er bara að ströggla með að vakna sko. Ég þarf að segja Jón bara erum frá fund og vera að hringja mig fyrramál. Ég er ekkert víst að ég geti bara staðið upp. Þetta tekur á þetta sem við erum að gera og sérstaklega á þessu hraða og með þeim kröfum sem við setjum á sjálf okkur að þegar við erum okkar lang hörðustu gagnrýnendur það er bara, mér síðast í dag að Gulli vinnur minn að segja mig, það var svo flott vefversluninn ykkar
og hérna bara svo þeir eru bara eina búðin sem er að gera vefverslun almennlega í Íslandi. Ég segi já, þetta sé vefverslun er þetta drasl. Hún er ömuleg og við erum að vinna í breytinni og gera hana miklu betri og miklu betri vörulýsingar og miklu betri bakendakerfi og þannig að við erum alltaf að þróast og reyna að verða betri og við erum bara alltaf að leitast að næsta leveli, bara hvernig getum við orðið betri og við erum tilbúin að gera hvað sem er og ég og Jón höfum sótt okkur námskeið og leita til ráðgjafa og annað hvað það varðar sko. Við teljum okkur ekkit yfir eitt nýn eitt hafna sko. Þannig að við erum bara tilbúin að fá allra aðstof sem við getum fengið sko. En minna, vissulega eins og segir við varum átta búðir og varum alltaf augljóslega miklu erfiðara að halda utan á það sko. Já, ég segi það náttúrulega bara í ljósið þess sko að, þú veist, ég alveg séð þegar það er eitthvað ströggl í gangi og hérna, þú veist, þegar það er bara þegar það er mikið að gera og hérna, margt sem það er að vinna úr og þú veist, ég náttúrulega eins og þú þekki best að það bara eru vandamálin mjög fjölbreytt sem að poppa upp í kringum minni rekstur en samt er alltaf svona draumar eitthvað svona þú veist, samt on the side er það að opna veitingast það, skilur. Og ég bara svona er að melta hvort að þið líður einhvern tíman eins og þú sért bara svona hvort það séu mikið eða þú veist hvort þú raunverulega ráði við þetta. Já, ég meina það kom alveg moment sem maður hugsa bara svona já, ok, er þetta ekki bara komið gott en svo núna erum mögulega að stefna að opna annan flatistað og mögulega eitthvað að öðru sér koncept eða eitthvað skilur, það er fullt af pælingum í gangi. Það er alveg nákvæmlega þetta sem ég svona sé ekki alveg hvaðan það kemur sko. Nei, margir hefði bara látið sér duga að halda fram að vinna í 17 sko. Það er, ég veit ekki, það er eitthvað svona það er eitthvað rush við þetta, það er eitthvað svona veist, maður er að skapa eitthvað, það er að búa til koncept, þú sér það eins og Húrra Reykjavík og Flatey Pizza, við erum ekki að kaupa eitthvað veitingastað eða kaupa eitthvað búð, veist hvað við erum að skapa eitthvað nýtt, við erum að búa til, við erum að skrifa söguna, við erum að búa til menningu og menningar arleith og bara taka þátt í að byggja upp allt sem er í gangi hennar, sko. Þannig að hennar, ja, það er náttúrulega drífandi, það er engin spurning. Já, það er drífandi og það er bara ógeðslega spennandi. Já, og spennandi, við erum alltaf, já, og erum með bara, eins og ég er búin að koma inn á, bara mikið góða fólk í kringum okkur. Þannig já, erum með mjög gott teimi. Erum með geggja teimi, sko, og það er alltaf að koma meira og meira ljós að ég og Jón getum fara erlendis í nokkra daga og það gerist ekki neitt. Fyrst var maður bara, er fuck, maður erum fara til köpinn nokkra daga og hvað er alltaf verðum búðin og hvað. Við þurfum ekki að spá í þessu lengur, við erum bara með eitthvað drauma teimi og það sér hlutina fyrir okkur, sko. Og bara treystum þeim 100% og þeim líður 100% vel í vinnunni, ég get votta fyrir það sko. Já, já, það er nokkuð augljóst fyrir það svona, sem þekki til. Samfélagsmiðlarnir aftur. Þrjár myndir á dag sem dæmi. Já. Og story og Snapchat og Facebook og Messenger, veist, ertu ekki að trættur um að, og nú er ég ekki að tala fyrir Húrra Reykjavík, heldur að bara að fólk hætti að kíkja inn á þetta eventually þegar þetta er bara orðið eitthvað stöf sem er verið að spamma, fattar. Já, en það er alltaf máli, við höfum alltaf að huga að þessu líka. Ef fólk hefur skoðað Húrra Reykjavík Instagramið, það eru nú ekkit endla bara að spamma, það eru skemmtilega myndar inni ef að nú fá einhverja viðskiptavini í heimsókn og það er kannski hundur sem droppar inn í búðina og við höfum alltaf leift hunda frá day one þegar öll mesta umræðan var um hvort hunda með fara í strætó eða kaffihús og hittu þetta. Og við erum svona líp og með hittu þetta og meira human content, meira já, human content. Já, við erum alltaf að tala um human content, þú er heyrt okkur tala um þetta endalaust. En þú veist, ef þetta væri bara myndir af skóm og gallabuxum endalaust og enga manneskjur á myndunum, þá væri ekkert værið í þetta. Við reynum alltaf að tengja þetta við ykkur manneskjur og, eins og segja, vera að fræða og segja frá einhverjum hlutum, sko. Þannig að hérna, og fólk velur að fylgja okkur og heldur bara af góra ástæðu, við erum að segja frá og sína spennandi hluti, sko. Já, mér finnst eins og svona, sko, þú veist, eins og með þetta podcast og hérna fyrir fyrsta þátt sem var Björgvin Karl og þátt númer 5 sem var Gunnar Nelson, þá sendi ég á félaga mína svona Instagram story, þú veist, til sem að þau geti hent í story á sér og maður er séð þetta ótrúlega mikið í öllum öðru það sem að fólk er að skapa eitthvað, þú veist, það er bara að reyna að búa til eitthvað hæp í kringum þetta stöf, skilur, og bara sína fólki, láta fólk vita, þú veist, ég eiginlega meik ekki þessa pælingu sjálfur, ég held í alvörinni að ég geri þetta aldrei aftur. Ég veit alveg hvað þetta við, sko, ertu hættur að gera þetta sannst? Nei, þú veist, ertu ekki að beða fólk að setja í story lengur eitthvað? Var það bara í byrjun? Já, þetta var bara í byrjun
og ég, þú veist, ég veit samt ekki, það sem ég er að segja, ég veit ekki hvernig þetta virkar. Þú getur alltaf að skipa yfir þetta. Nákvæmlega, og það er ekki verið, líka, það er ekki verið að, þú veist, rukkað neitt. Nei. Þú veist að koma inn á þetta frítt, en þú veist, en maður þar samt, þú veist, hversu oft þarf þetta að swipe upp, þá getur þetta orðið bara, herðu, swipe upp er bara orðið meaningless, þú veist, mér er bara orðið samum þetta. Já, ég... Fólk er bara það gáð og klárt að það bara velur það content sem það vill sjá eða er ekki að fíla það bara unfollower það sko. Já. Ég held það og ég held þú sért aldrei eitthvað hans er perrandi, mikið að snora bjóss auðlýsingum. Já, nei, ég er ekki að tala um endilega fyrir mig eða fyrir húra. Nei, veist, ég veit það. Ég veit þú veist alveg hvernig sko. Það er þegar kemur út lag með hérna, einhverjum íslenskur rappara. Veist, það bara byrtist alls þar. Út af þetta virkar, fattar við. Þetta virkar. En þú mátt ekki alltaf vera að beðja fólk að gera eitthvað. Ég veit það. Það dansa á þessari línu og mér finnst þessi þetta orð áhrifavaldur þetta er alltaf bara eitt glataðast orð sem hef nokkuð mann heyrt allavega nótkunnaði núna sko að því að oftar en ekki er þetta bara fólk sem er með ekkit sérstaklega organic follower fjölda eða er bara einhverju leiti bara að ljúga til um þetta og annað sko og er að ulsa einhverja vörur sem að er kannski ekkit merkilegustu vörunar sko og það er svo lítið sannleikur á baku þetta sko ég er ekki fylgjandi því. Og ef að fólk sem er að hlusta á þetta hefur fylgst með húru Reykjavík þá höfum við aldrei notað neina áhrifavalda í neittni markasetningu okkur. Við erum ekki að gefa fólki einhverja vörur og það er eitthvað að snappa það er eitthvað þarft að taka okkur og ég verður svona við finnst þau komin inn og ansa hættulega slóðir hann sko. Þegar þú fann að sjá okkar stelpur í bikini vera að auðlýsa eitthvað hátalara eða hvað sem það er skilu hvað við. Já, þú veist, auðvitað viltu að þú sért með það flotta vöru að fólki langar að sína frá því þannig að þessi borga fyrir það. Já, nákvæmlega. En þú veist, hefur það ekki líka bara það tekist ágætlega? Það hefnast mjög vel með húru Reykjavík og til dæmis Flatey. En það er líka út að þið lögðu inn og eins og bara svona successful dæmi þarf að gerast með því að búa til bara veist, að allir fókusin sé á góða vöru. Já. Og rauninni ykkar vara er smá kannski bara lífstíll eða ekki? Jó, allavega fyrir húra Reykjavík, sko, klálega og náttúrulega bara flatir pítsu. Já, já, sorry, ég var að tala húra. Já, húra, hérna, það er bara lífstíl. Ég meina, að koma í húra Reykjavík, ég hef heyrt frá fólki og hérna, öllum frjálstæður ósámála mér, en það er aðeins öðru sér að koma í húra Reykjavík aldrei aðra verslanir. Það er bara einhvern veginn persónlegra og faglegra viðmót sem þú mætir. Það er bara, við erum alltaf að spila nýjustu tónlistina og við erum mjög sangan sjálf okkur því, sko, er engar regluvarði tónlist, starfsfólki bara að spila það sem er cool, hverju sinni og nýtt og annað, sko, eða gamalt og klassist, sko. Og það er bara svona, við erum að vinna með ungu fersku fólki, við erum að taka mynda þætti örgla á viku, tveggja vegna fresti og þá erum við að fá ljósmyndar eins og fengu þig til að byrja með, við höfum verið að starfa með Benjamin Hartmann og svo erum með Dotta hérna X-Deathro og hérna, Vakan Jálsdóttir og hún hérna Sara Björk Þorsteinsdóttir og fleira fólk sem kannski ekki einu svona búið með sitt námi ljósmyndun eða hefur aldrei farið í námi ljósmyndun og hefur kannski aldrei fengið eitt break í ljósmyndun og allt er að gera mynda þátt fyrir húra Reykjavík að því að við höfum trúað því og finnst flott þess að gera ég meina, þú veist, Hlynur Snær Andrason flottur strákur hvað þessi ár síðan eitt og hálft og við bara sáum að voru að taka eitthvað myndir á filmu og bara, herru, okkur langar að gera mynda átt með þér og hann bara, já, ég aldrei gerst svoleiðis að þér bara gekk að gera mynda átt núna að taka myndir út allt og fullt af fólki að byrta myndir eftir hann frá Sigur Solstís og fleiru og við svona höfum svolítið vera að bústa þannig aðra greinar og við höfum alltaf opinberlega stutt svona fólk sem er í tónlist og fólk sem er að gera flotta skapandi hluti með að fá það í mynda þetta hjá okkur eða, og við höfum styrkt hérna, hip-hop hátíð sem við erum haldin á menningunótt af ungu fólki og styrkt hinn á þessi málefni þó að það kannski ekki endla farið mikið fyrir því og sem ekki að auglýsa það en við bara viljum svo það styðja við kultúrin og fatnaður og tíska helst náttúrulega bara rosalega mikið hendur við önnur listform að það fatahönnun fyrir mér er listform og það er kennt í listaháskóla Íslands skilur hvað við þannig að hérna, bara nátengt, bara tónlist og kvikmyndun og grafískri hönnun og öðru sko og einhvern veginn höfum við að blanda þetta vel saman með að gefa meðal hans út tímarit, ég meina við gáum út the women's issue þegar vorum opnað kvennabúðina þess að voru viðtölu konur og bara ljósmyndir eftir konur og annað og svo gert fullt af kannski hluti sem teljast óheðbunir fyrir tískuveru verslun að gera þannig að, og fyrir það er ég ótrúlega stoltur
og að því leiði til er Húra Reykjavík meira en fataverslun. Þeir meiri bara kultúr. Algjörlega. Kaupið það sko. Líka eitt með þetta, það er eitthvað svona geggjaður fílingur í hópnum allan, ég þekki kannski stráka megin betur sko. Já. En þú veist, að koma á mótnana eitthvað svona líta við þegar maður leiðin upp á skrist og menn er eitthvað að bera ofan á lagarnum að bara harka eitthvað kassa og með nýju dreikplötun í gangi og veist, og fara síðan, fá sér kaffibóllin á skrist og það er búið að skrifa nýtt kvót upp á töfluna til að peppa menn og eitthvað svona. Það er svona mjög falleg samheldni í gangi þannig. Algjörlega sko, og þetta svona eins og segi kemur örgulega svona miklu leiti frá íþróttunum líka sko, bara að skapa liðsheild og vinna saman að sameiginlega markmið. Það var til dæmis eitt sem ég fílaði aldrei þegar ég starfaði NTC og það voru sölubónusar. Það átti hver og eitt starfsmaður að láta sölunar á sitt númer og fekk eitthvað bónus í samræmi við hvað hann seldi og sem var frekar lág upphæð og þannig sé ekkit relevant en hérna það skapaðist bara leiðis samkeppni á milli starfsmanna. Þeir voru ekkit endilega að vinna sameiginlega markmiði og þetta var bara sem þess að selja kunnanum og slags. Hjá okkur í Húra Reykjavík er ekkit svoleiðis í gangi. Við erum bara öll að vinna sameiginlega markmiði sem er það að viðskiptavendur sem kom inn séu ánægðir og fái það sem þeir eru að leita þá upplifun eða þær flíkur eða hvað sem að vill til þess að sér líði betur. Og það er bara raun og að bústa sjálfstraust viðskiptavendurins. Við erum bara að bjóða upp á bestu vörur og mest spennandi vörur hverju sinni bara hvaða vörumerkis það er, hvort það er þessi ítalst eða bandarist eða japanst eða danst eða mögulega vonandi íslenskt á einhvern tímpunkti sko. Og við bara förum algjörlega eftir einhvern orðum Nike sem að Bill Bowman og Phil Knight gerðu bara ódöfleg og er búið að skrifa til þessi Shoe Dog bókinni, ég held að þú eru að lesa hana. Mm. Það er bara grow or die og það eru einhvern orð Húra Reykjavík. Við viljum bara vaksa og þá er ég ekki bara að tala um eitthvað fjárhagslega, við viljum bara vaksa sem manneskjur og sem konsept og sem verslun og bara gera betur og hérna, annars bara lenda maður í því að staðna og deyja eins og kom fyrir kannski greið bakarinn hann þegar bröða kókóm eða skil hvað við. Já, algjörlega. Það er bara, stöðnun er bara helsti óvinnur í svona bransa sko. Já, fólk verður líka svolítið blind á það þegar að, þú veist, það áttast ekki að því að staðnaði fyrir að bröða kók allt í enn opnar sko. Já, ég er nákvæmlega sko og þetta er svo gott dæmi eins og með bröða kók sko. Frábælega gert til þeim. En hérna og þetta er eitthvað sem við höfum einsett okkur að hérna að staðna aldrei sko. Já. Það er öflugt. Ekki nema þá í stuttan tíma alltaf. Ætlum að staðna en ekki það mjög stutt. Herðu, pizza, fótbolti og tíska, er þetta ekki bara besta líf í heimi? Það er alveg ógeðslega gott, sko. Okay. Jú, ég verð að segja alveg sér. Það er endar, sko, ég hef náttúrulega ekki yfir neina kvarta, sko. Ég fæ að fara á æfingu á hverjum degi hjá bara elsta knattspyrnufélagi á Íslandi og sigursælasta knattspyrnufélagi 26 Íslandsmeistaratitlar í fótbolta. Takk fyrir. Og ég fæ að fara með strákum sem eru góði vinir mínir á æfingu og ég fæ að öskra á þá og spila með þeim og svo förum við allir saman í sturtu og það er kannski eitthvað smá afmælið að kaka og það er að kveikja á, ég alveg tala sko, það er kveikt á tónlistinni og kannski háum í gangi hort á leik og það er svo mikið brotherhood og þetta er svo skemmtilegt og ég fæ svo mikið út úr þessu og mér langar aldrei að hætta í fótbolta þó að mögulega komi tíminn eitt mann að ég þurfi þess bara vegna annað í vinnu sko. Mm. Að ég ferðast náttúrulega mikið vegna vinnu en eins og ég hef ekki við neina kvarta og bara hver dagur er í sjálf sér æfintýri sko, ef þessi allan sör menn eins og í dag og bara fleiði fyrir út um allan bæ að hitta fólk og fara í báða búðnar og fara á flatei og fara á æfingu og sem bara dagurinn búinn. Já, svo bara dagurinn búinn og æfing klán tíu í fyrramálið og vinna á morgun og... Hvað er framöndan? Jókurs. Ég húra reykja ekki þá. Já. Það er náttúrulega við erum að hérna takin slatta nýjum vörumerkjum. Já, það fóruðu ykkur að episka ferð til París. Já, fórum í episka ferð til París. Shit. Það var náttúrulega allir í Danmörku búin að segja við okkur, hey guys, you have to come to Paris. That's where it's going down right now. Og ég bara ekki, já, ok, skilur við getum gert allt sem við þurfum í köpun. En svo var bara málið það, þegar við mættum til París, þá kom fara bara tveir, bara sjá hvað er málið og það var bara að gjösa allt að gerast þannig og maður bara labba hotni og maður sá bara eitthvað
eitthvað krú af ykkur high fashion fólki og maður bara, fuck maður, er þetta ekki rapparinn hann að Lil Yachty eða, jó maður, þetta er hann þá var hann bara að labba hana svo löppuðu aðeins lengra fyrir maður kaffús herri býttu, er þetta ekki Teddy Santis gæðin sem á hérna Emilian Dór, merki sem okkur langar ógsta mikið að fá herri, jú, hann situr bara hann með félaga sem að borða eitthvað Croque Madame, skilur ykkur að samlöku og franskar og við bara eitthvað í Paris, geðveitt gott veður ógeðslega fallega byggingar geðveitt veður, þú veist Aperol Spritz á öllum borðum fólki góða fíling, kannski fá sér hérna réttu þú veist, og bara þetta er svo ykkur bíó þú ert sko. Aftur byrjar að lýsa ykkur svona hugarímynd sem að hlýfa maður svo allt og fólki ykkur stuttum að skýrtu og bara þetta er eins og ykkur bíómynd og, hérna, og þetta er raun og verið bara að toppa allar okkar vænt ykkur hvern tískuvika í Paris er að því hún orðan svo mjög relevant fyrir okkar bransa ég meina Virgil Abloh þegar hann kemur inn með Off-White fyrir ekkur mánu síðan og Pyrex til að byrja með hann alltaf kemur inn í þessa götu tísku, hátísku bara algjör springju og náttúrulega Kanye og fleiri og þeir eru einhvern veginn búin að taka yfir tískuvikun í Paris bara svona street fashion svona streetwear og sneakers og það er einhvern veginn svona hvað varð, viðst, ég set að skrifa á Vogue og fleiri síðan bara what will happen to fashion week in Paris bara now that Virgil is taking over skilur það bara off-white með vinsæðar sýninguna og Louis Vuitton sem að Virgil er núna creative director hjá og hann er hérna þetta bara stóðst allar okkar væntingar og við náðum í hátt, ég held að það verið 7-8 ný vörumerki sem við fengum út þessum ferðum og náttúrulega bráðvantaði fleiri vörumerki já, shit segðu. En þetta er annað level þetta er hærra level af vörumerkjum flest öll og svona gera okkur kleift vonandi og ég strax byrjar að vinni því að fá þá ennþá meira aðgengi hjá okkar sníkjumerkjum þá sérstaklega Nike og Adidas að mögulega bara Nike X Off-White skóm fyrir 2019 og mögulega kom okkur í flokk með bara kith og stærstu búðum í heiminum í þessum bransa til að vera bara með allra mest exclusive skóna í Reykjavík að því að Reykjavík er stórborg þó að Ísland sé lítið á Rónagötunni hverfisgötu já, segðu Rónagötan maður en ángríns, Reykjavík er huge borg sko og þegar maður er hann í París segist þær frá Íslandi, alltaf bara oh my god, I love Iceland, I really want to go there og við höfum svo mikið ets á svo marga aðra að þegar við koma hann bara eitthvað tvei ljósari gæjar við erum alltaf hérna frá Íslandi og bara með tískubúð og þessi merki og allir eru bara eitthvað hefi spenntar að hitta okkur og vilja koma til Íslands og eru bara forvitnir allt sko, ég held ángrið sem við höfum bara ets á Danmörku, Svíþjóð og Noregu sem þessu löndum sko, bara út af náttúrun okkar og bara Björk og Sigur og svo bara allir pakkin ég held þessi bara 100% allar þessar klysjur sko. Já, líka bara eins og krakkar sem er að fóra út í nám og eru frá Íslandi bara oh my god, er frá Íslandi að geða þetta þetta er bara svona einhver Íslands faktor sem er í gangi já. Og er að vinna massíft með fólki já. Og við hérna já, gerðum alveg frábæra ferðarna og bara geti ekki verið ánægður með það sko. Loka spurning sem hefði kannski átt að vera eina af þeim fyrstu já. Af hverju húrra Reykjavík hvaðan kemur þetta? Svarið þessu er kannski ekki spennandi og hérna og það ætti að vera en ég er sem sagt sita á klósetunni í strýtmasin okay. Lítið klóset og er að gera þarum mínar bara eins og gengur að gerist og ég er að lesa tímarit takk að því ekki síma minn held tímarit og ég er bara fletti og þá tekum við mér heil opna, gilt blaðsja það sem stendur bara hooray H-O-O-R-A-Upsilon bara gilt og ég er bara eitthvað shit, ringi Jón, herri ég komið nafni það er húrra og búin átti bara að heita húrra en svo gerist það í ferlinu bara tilviljun að sumari 2014 þá opnaði bara eitthvað bar hann í naustinni við liðan á Gaukastöng sem heitir húrra og við bara eitthvað, já, frábært herri, hvað er það að skýra búina? Já, skýra maður sjón að þetta er Sindri og Jón Nei, þú veist, við erum alltaf brainstormum í marga daga og vikur skilur og þetta kom eitthvað svona bullu upp skilur hann sjón já, er bara eitthvað skilur okay. Ég bara tók versta dæmi sko. Og við vorum með alls konar en svo bara heyrðum við í reyndar algjörn fagmanni sem þú þekkir hann er Jón Mýrdal sem átti húrra þekkir reyndar ekki en við hverjum okay, á messan og ég bara topp maður og hann bara eitthvað þið líka skýra húrra Já, kúl maður, bara kíla það, það er bara geggja. Ég haldi bara eitthvað opna partí og svo bara komið til mín í eftirpartí nýra húrra. Nei. Og við hérna ákvaðum að skýra húrra Reykjavík til þess að aðskilja okkur aðeins frá húrra barnum
og bara svona hluti af því að svona koma Reykjavík inn í nafnið náttúrulega út af auknum ferðamannastraumi og öðru sem að við vildum náttúrulega nýta okkur eins og allir sem að hérna er búið að bara vera hérna yfir Íslandi síðislega ár sko. Ég hefði það við erum alltaf fyndist það endalaust fyndið núna í þessi 4 ár þegar hérna, hérna skýriða sama og hérna þessi bar, húrra og þegar Jón Davíð fyrir það sem þekkja er hann mjög líflegur og hefur gaman að grínast og hérna kannski svona getur miklar hömlur á honum og þegar að fólk var að hringja oft óvart í ykkur og röglega ennþá að gera það ekki það. Að hérna hringja eitthvað hæ, heyrðu, ég týndi síma þarna helgina og ef Jón fekk síman já, heyrðu, er það svona iPhone? Já, já, þetta er iPhone í svona svörtu hulstri, já, oh my god, ertu búin að finna hann? Já, heyrðu, þú ert að hringi húra Reykjavík fataverslun hérna hverju skoðu 50 okay, það er ljótt, sko. En samt svo fyndi sko. Já, en við erum ennþálendi í þessu sko. Og ég er alltaf að fá e-mail frá okkur gæjum í Nígeríu sem er einhverjum djassljómsveit sko. Ég vilja sem ekki koma að spila á húra sko. Og ég er alltaf að forvartu sá hérna, Snorra Helga sem er að sjá bókan og annað og ég ætla að vona þessi djaskljón sem mæta eitthvað hennar. Annars mætir hún bara í húrur ekki að hverju sko til fundi. Já, það er ekki að takka eitthvað. Það er lítið gott. Herðu, Sindri Jansson, takk hérlega fyrir spjallið. Já, takk hérlega, sjónlega, sánaðið.